Menen en tant que jeune, men noddi président on, ko innugol mo yo noddu acteur sociopolitique ɓe ɓen, o ƴetta téléphone makko on, o nodda président Cellou Dalein, o nodda Sidya Touré, o nodda professeur Alpha Condé, o nodda ɓe fop, o joɗɗina ɓe, ɓe yewta, ɓe halda, yo ɓe muññondir. Kono non hannde menen Gine ɓe men faala, ko leydi yo ɓuttu. Parce que so noddi ɓe ɗo jooni leydi ɓutta e lew. Parce que kamɓe non kadi, ɓe mari. Donc hannde menen en tant que jeune, men noddi président on, ko innugol mo yo noddu acteur sociopolitique ɓe ɓen, o ƴetta téléphone makko on, o nodda président Cellou Dalein, o nodda Sidya Touré, o nodda professeur Alpha Condé, o nodda ɓe fop, o joɗɗina ɓe, ɓe yewta, ɓe halda, yo ɓe muññondir. Kono non hannde menen Gine ɓe men faala, ko leydi yo ɓuttu. Parce que so noddi ɓe ɗo jooni leydi ɓutta e lew. Parce que kamɓe non kadi, ɓe mari voix maɓɓe o nder pays o. Parce que yimɓe goo no wondi e ɓaawo maɓɓe. Donc gouvernement on kadi, ko ɓe ƴetti laamu ngun, ko fii Gine ɓe ɓen fof ɓe ƴettani laamu ngun. Ko kamɓe woni ɓe ari moƴƴintingol hakkunde Gine ɓe. Menen ko ɗum ɓe landiiɓe. Ɗi mouvement de soutien ko fii goɗɗum ɓe jokki. Ƴeew ko ɗum woni gonga on. Menen non, men wonaa contre waɗooɓe mouvement de soutien ɓen. Men faala ɓe soutenir transition on e hoore gonga. E hoore ko nafata leydi ndin kon. Ko ɗum waɗi menen hannde ko aanini men yo darnu mouvement de soutien on, parce que kamɓe tigi ko ɓe laami, ɓe annduno ɗi mouvement de soutien ji no mari ellaaji buy. Donc kamɓe tigi ɓe ƴetti décision, ɓe inni mouvement de soutien fus waɗataake la Guinée. Aleykum salam. Ko honno maakete ɗo? Ko Amadou Bari maakete. Hannde on organise ɗo rencontre e hollugol yimɓe ɓen situation honno transition on fewndori. Yewte men seeɗa ko honɗum, en tout cas, toɓɓe waawɗon yaltinde e golleeji maa ɗum no yi'irɗon transition on. On jaaraama. Donc, kono no hollirɗon non, hannde menen e sukaaɓe ɓen, e men moɓondiri ɗo, ɓe meɗen mari mojobere marɗe e objectif fii yo Gine ɓe ɓen fottu, mojobere kadi maapi ɗum fii ko no gerdete Gine ɓe ɓen yiɗindiren e accen kon ɗuma konnaagu hakkunde men, e donc honno kadi leydi men ndin ɓuttirta. Donc onon tigi hiɗon anndi e actuellement pays men on ko e transition woni. On transition non, sen ndaari e ko laamiiɓe ɓen, kamɓe e parti politique ɓe ɓen, ko ɓe haldi kon, sen ndaari neeɓataa ko ɓe haldude ko lanna. Menen hannde non ko aanini men, e en tant que acteur de la société civile, na men haɓɓo han yiite ngen huɓɓa, men inna meɗen arde anndingol. Étant donné que ni, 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 yiite ngen huɓɓaali taw. Donc ko ɗum waɗi hannde men tawi yo men aru men noddita président on, ɓay ko kanko laami, ko kanko towata ƴettugol décret, kala ko faalaa so décidi jooni ƴettugol, o waɗa e jooni tun moƴƴa. Menen hannde ko aanini men, na innugol ko ɗo mari gonga, ko ɗo woni alaa gonga. Kono ko honno Gine ɓe ɓen fottirta? Parce que ko sen fotti si leydi ndin avança. Kadi Gine ɗo, gooto ɓura oya. Ko en fow jeyi ndi leydi. En jibina tawde la Gine ko enen jeyi. Donc hannde menen en tant que jeune, men noddi président on, ko innugol mo yo noddu acteur. Haala no weli, wo gooto ɓura goɗɗo Gine. Ɗum ko si tawi no jooɗaa ka ɓaawo telefonji. Si naa ɗum fow no anndi le propriétaire de Conakry. La Gine mo inni ma fow no fota ko fenaande. No woodi jeyɓe Conakry fewndo ɗo. Ni, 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 ka woni ɗo ni, no woodi jeyɓe Conakry. Mo inni ma Conakry fow no fota. Faalaa ɗo o hooti ton ndaara. Ay fow no fota ton. Ay fow no fota Conakry. Immiiɗo o yo hooti. Suma on anndaa si tawi fow no fota ton. Bon, chers Guinéens, chers compatriotes, haray ko atti kon taw lan salmina on ka kiikiiɗe ɗo, lanndo si tawi ɗon e jam, nokku kala ka woni ɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. La Guinée, fow fotataa ton. Si tawno fow no fota, haray no naani la Guinée fewndori. Haray non haala no weli. Haala birdi birdi. Haala ɓannumba e pottimba. Mo yi'ima la Guinée fow no fota, innuka ka maɓɓe wona. So yaltii ka yaasi, o annday la Guinée fow fotataa. Haray ɗum ko haalaaji ɗi ɓennda, ɗi alaa ka humii. Innugol yo Mamadi Doumbouya ƴettu téléphone nodda Alpha Condé, nodda Cellou Dalein, nodda Sidya Touré. Ɗum ko ɓe wi'ata kon, mo ronkii ko wowla, wi'ay na'i mun no ñowra. Kono no Cellou Dalein e Mamadi Doumbouya mari ko yewta? Maa kono Cellou Dalein e, maa ɗum ko honno Alpha Condé e Mamadi Doumbouya mari ko yewta? Ɓe yewta honɗum? Ɓe yewta honɗum? Fewndo ni Mamadi Doumbouya noddi e procureur de la République ko wi'i yo Bill Gates natte, heña heña itte ka labutaane naɓe ka maison centrale. Mi anndike source ji ɗi no laaɓi poy. Awa anndingol on ko CNRD planifié kon. No andirɗon non, e piiji buy no fokkiti préfet on Kaloum. Ɗon andi ya préfet, ya gouverneur. Madalla gouverneur on no mo waɗɗo yewtere. Tawde tawa Guinéɓe ɓe no dowa focalisade e ɗum. Faaminela. Ine la Guinée ko fii fow. Acci a ɓura ɗo seeɗa laaɓa nayo. Min goy min en sonkata, ayo yiɗa goonga. Min ko annduɗo goonga. Faalaɗo si Pullo Fuuta e nima la Guinée ko fii fow, anndu ko fenaande. Fenaande huɗaande. Depuis 1958, a ronkonde président de la République. Ɗa wiya ɗo la Guinée fow ko fii fow. Hein? Est-ce que on tawiɗa ɗum no windi? C'est-à-dire, ƴette la Guinée ka kam on. On laamaaki. Hay administration on doginta, onon ko woni o kon tawtinteeɓe. Yo la Guinée ko fii fow. Ok, laaɓa e jooni. Si tawi la Guinée si tawi ko fii fow. Tu vas voir ça au tableau. Na mi wolanta ma ɗum. Toi-même, tu vas aller lire ça. Bon, madalla gouverneur. Waɗɗo yewtere. Ay ɗon andi hecci hanki e hanki, réunion wanno ka Palais Mohammed V, ɗum ko réunion militaire. C'est des sources claires que mi woni on jonnude. Faamine? Haray no andirɗon non, kanko Mamadi Doumbouya ɓawto ka o tawi, himo tanƴini manifestation ji waɗay, en cas si ɗi waɗay, en cas, parce que c'est comme ça on peut dire, en cas si ɗi waɗay, ɓe waɗi réunion de militaire, chef d'état-major généraux armée ɓen fapparino ton. Ɓe jonni ko wiyetee ko conseiller militaire. E nder on conseiller militaire, ko honɗum wonnoo ko ɓe yewti? Ko ɗum mi faala on anndintinde taw. Haray ɗon anndi ko feƴƴata kon buy, tawaaɓe e maɓɓe no humpita men, e woɓɓe e maɓɓe kay no jentitii men, fii waawgol anndingol men ko ɗum ɗo e ɗum ɗo woni ko planifiya. Dans ce cas, Mamadi Doumbouya no faala waɗde ko wiyetee ko couvre-feu. Couvre-feu on ko fii honɗum? Ko fii le 31, le 30 et le 29. Le 29, le 30 et le 31. No anndi ɗon non hay concert ji international ko tawata e Fally Ipupa no invita, no risque même yo annulé. Parce que Mamadi Doumbouya, ko jama woni faamaani. Haani kala waɗɗo ɗo ni miɗon bloquete direct. Ça, c'est indispensable. Kala waɗɗo ɗo ni miɗon bloqué mo. Paga yala. Min na nodduɗo lawo heɓata lan. Yimɓe ɓen no mari ɓe nodda, ɗon mari siɓɓe, ɗon mari neene gootooɓe, ɗon mari famille, ɗon mari goreeɓe. Hay noddon ɓe, kono mari ɗon ko yewte. Kaɗen kafi goɗɗum. Nodde siɓɓe mon ɓe yewto. Terto ɗon, min ni on na en bolonda, on noddirto mi fiye yewto. On mari ɗon ko yewten, ka ko mi bébé mon. Nodde bébéɓe mon ɓe yewto. Min mi haalani on mo ala programme ta nodda. Yiɗo oɗon nodda ɗo yiɗi hiwragol yimɓe, oɗon hiwranto ɗo yimɓe. Ka yimɓe no haajay ko hiwroto ɗon. Onon ko fiyon ɗon haɓɓiti, on jokkay ko jokka. Toujours onon ɗo yiɗi hiwrondira. Ɗo sikkude jama on ko e on tan fewndi. Faalaaɗo mo nodda hiwrondira, yo noddu ka village mum. Ma ndaara mo nodda e famille mum on to hiwrondiro. Mi yiɗaa ɗum. O jikku mon. Kay ɗo ɗon adda numéro ji. Appelle-moi, appelle-moi. Mi appelle ma wolen honɗo? Honno marɗen ko wolen? Ka politicien, ka blogueur. Si tawi ko mi wolta ɗo ko yonanaali ma leere e feccere. Mo frère alaa ko yewte. Min mi yiɗaa o système mo. O système mo hiwrondiral. Yee, min hay gooto préparata ɗo ko mi annda. Amari ko préparuɗa. Lagine goɗɗo kala goɗɗo hannde kadi. Je m'en fous de ça. Noddugol ɗo, menen meɗen préparde ɗum. Fof ko fenaande. Fuu son prépara, sina haala. Si ɗon prépare, yay waɗo. Accon haala wi. Ka ko tuma consulte ɗon lawo si waɗon ko watton ko. Ko min consulte ton si waɗon ko watton ko. Si ɗon prépare goɗɗum ko onon ɓuri anndude. Si tawi no woodi ko faalɗon waɗde ko onon ɓuri anndude. Hay préfecture ji mon ɗin on kuwafa. Hay sous-préfecture ji mon ɗin on kuwafa. Ɗon jooɗi ɗo ɗon ammarda yimɓe haala wi. Mana men alaa ngitta ngi haala wi mon nani. Ngi haala wi mon ngi alaa nafa. Onon ko gaytowo ko piiji ɗiɗi ko jombugol heɓina rewɓe. E si goɗɗo maayi wattinoyon. E kala ka maaro waɗa, ya on tuufon ha ko ɗum gayto. Jokkere enɗan tamo noddanmi. Affaire bolonda tamo hollanmi. Si goɗɗo maayi tamo hollitanmi. Mi postata. Haaju an alaa e ɗin piiji. Mayɗo o maayi, wurɗo yo wuuru. Kono won e no onon ɗon ŋalɗini jamaa on. No, min ñande fini weeti o mi ŋalɗa e mon. Parce que o rewa e laawol duwangol ngol reweede. Ɗon hekkana tun yimɓe fii jokkere enɗanji, min welataa lan. Welataa lan. E onon on forcé goɗɗo e jokku enɗan. Onon ko honno wawɗo? Onon ko yiɗo onon forsa yimɓe waɗu ko faala. Waɗee ko faalɗon kon tertoɗon, yo yimɓe ɓe waɗa on ko faalaɗon kon. Sa waɗi ko faalɗaa ko goɗɗo tawtaali ma, kono kadi sonjanta jamaa on. Ɗon haɓɓiti on wona démocrate. On feewa. Ɗon haɓɓiti on waɗina yimɓe ɓen ko yimɓe ɓen faalaaka yo waɗu. A min non min ɗum gasta e hoore am. Min gooto waɗinta lan ko mi faalaaka. Faala ɗo yo waɗu kala ko faala. Onon e Mamadi Dumbuya fuu yala hakkunde mon. Hiɗen fota e makko. Immiiɗo ono ay wolde kala ko faala. Ɗa faala, si ɗa faala a wolay kala ko faalɗa e Mamadi Dumbuya. C'est bon pour toi. Ko an andi ko an to suusi reedu. Say Guinée o eno jooɗo e Facebook, nenna yimɓe no huli reedu. Faala ɗo yo suusu, faala ɗo yo accu ɗon hande kay Lagine ko kafu mo kala. Mo kala no jeyi Lagine. Na ɗum wi'uɗon fof no fota ton. Na o yi Lagine ko fii tout le monde. Laaɓay. Bon, je vous explique les infos qui est très important. Faami, mi haalta fii hay min ɗo o page an ɗo, ko mo mi faala o mi wolta fii mo. Ɗum kadi, mi indi kana on haa laaɓa. Min gooto alaa la yoɓude 100 francs fii mo wolu fii makko. Ɗo na panel publicité ni. Parce que yimɓe ɓen, c'est-à-dire, nde ɗa wowla, ɓe yi'a ko ɓe faalaa kon. Min, faalaaɗo wolde fii goɗɗo wo, hino mari page, ɗum ko ko créetee ni. A yoɓataa 100 francs si créa, ko internet tun watta. On faami? Ko internet tun watta. Sa waɗi internet, ta créa e page, wowla goɗɗo kala taama. Kala min, mi haalanii on ko mi haalanta on kon. Si a retenir mo no faalaa acca ɗon maa ronka ɗon accude, ɗum ko haaju mum. Lagine ɗo, hiɗe reeni ko woni ton kon. Mo kala no sutii. Gooto feeta. Menen ko addata men ɗo ko humputugol on ko feƴƴi kon e ko fewndii kon. C'est ça, hein? Stage amen on ko ɗum. Si goɗɗum waɗi men inna ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗi, ko ɗum men yii, ko ɗum men sikki, ko ɗum woni arde. Point barre. Ko lutti ton. Si ɗa yiɗi goɗɗo, men annday. Sa yiɗaa goɗɗo, men annday. Si tawi ko wonɗon kon haalde kadi ko goonga, 31 décembre hewti, en yi'ay. Na sonjugol jama on haala wiyande kadi. Jama on ronki o haala wi mon. Yo birdi birdi mon ko ala hay fus ka ɓaari. Menen men ronkani on ɗum. Prépari, ko prépara, ɗum men jaɓata. A wolay tun men wolta, men sali, men sali nan, men sali, men haalta. Men haala fii haalugol tun. Men sali. Bon, retenez-vous. E fii o couvre-feu mo ɓe faala waɗde Conakry. Si ɓe waɗi non on couvre-feu, wo ɓe waɗay mo itti le 29 haa le 5 janvier. Wo ɓe waɗay ɗum. Ɓe beppina ɗum no menen ɓe sonjata jama waɗugol ɗon couvre-feu. Si ɓe waɗi ɗon couvre-feu, men huɓɓay jahannama e maɓɓe. Fuɗɗori patron maɓɓe Mamadi Doumbouya, couvre-feu fii honno? E ka goɗɗo inni on goɗɗo no prépara. So waɗɗon couvre-feu, men naata e jahannama e mo. Parce que on hersata. Min non si mi wowli, commandant jo defi ko mi wowli ko on tigi yiyay. Na haala haala de woni hakkunde men. Min na mi opposant jo. Min si mi inni on watta ɗon couvre-feu. So waɗɗon couvre-feu, mi naatindira on fop mon. Fuɗɗori patron mon ɗum, c'est clair, ça reste clair aussi. Waɗa non yimɓe ɓen couvre-feu fii honno? Kono yimɓe ɓen bonni on. Onon ko ɗum suttuɗo, ko arrangata ko on ton tun watto. Si ɗon faala montude topooji contre yimɓe, yahe nangon ɓe nan, si ɗon huli ɓe. Kono population on, accee ɓe foofa. Accee yimɓe ɓen foofa. Ɗeɗɗu goɗɗo haa o tuuta, kono sa ɗeɗɗu mo haa o beppa. Woni woni ɗum. Hein? Woni e feetere ni. Awa haa mi yi'a ɗo e quartier no waɗa ɗo couvre-feu. Vous allez lire les. Parce que onon on yiɗa accaneede. Ka ɗon sikkude jama on accana on geron kala ko faalɗon e hoore yimɓe ɓe. Awa couvre-feu ka saare ɗon men naada e jahannama e mum. Opposant jo faalaaɗo gere wo, ma kala hooliiɗo ko Mamadi Doumbouya woni waɗde ko welata ɗum, yonti hewtoy ka palais Mohamed V ɓe régila ton. Ɓe régila entre maɓɓe. Tawa ɗum jama on ñaama, haara, alaa ka waalo, ɓuttina, waɗa non kadi yimɓe ɓen couvre-feu. Fii on. Hay internet régila e leydi. Hay internet, a ƴettay ɗo numéro Orange. Nodda goɗɗo, ɓe inama numéro o moƴƴa. Ɓe inama numéro o moƴƴa. Ɗum kadi ko haaju mo onon wuurɓe la Guinée. Si ɓe waɗani on non couvre-feu, menen meɗen jooɗi ka climatiseur e amen. Accee ga mi huɓɓina, fii yo ɓuuɓu. Ke yimɓe ɓe nganndaa ko faala. On to mi waɗi hay télécommande o. Ala. Na gooto nodduɗen baaba. Ok. Waɗani on couvre-feu, ɗum aray ko onon anndi. Na menen de, menen men wallay on woni parce que onon Guinéen hay wonɗon ɗon haa maayi ɗon hiɗon supporti ɗo waywa baali. Hay haaju mon on annda. Menen men wallay on woni de. Voilà, onon wuuruɓe la Guinée. Menen men wallay on woni son sikki ko fii amen. Wonee ɗon. Nde ɓe seeka on ko wuli menen meɗen ga. Meɗen heɗii on. Kadi kala ko feƴƴi hewta e men ɗo. Menen kala ko feƴƴi hewta e men ɗo. Ɗum soy meɗen wowla fii Lagine ko fii onon wuuruɓe ton. Ko fii onon wonɓe ton goy. Min si naa fii mon no haray no mi tertodino e ɗi bandiiji ɓe gera on ko ɓe faala. Donc, couvre-feu on men toŋa men hirsu. Ko saare ɗon. Couvre-feu fii on ɗum. Kere Lagine ko e guerre woni. Hein? Ka Lagine ko e guerre woni. Couvre-feu alaa ɗum. Le 29, le 30, le 31, le 1er. Couvre-feu alaa. So waɗɗon couvre-feu men huɓɓa jahannama e mon. Fii honɗum? Fii honɗum? Kadi manifestation ji ɗi, si ɗi waɗay wata ɗi waɗu ka quartier ji, ɗi waɗu ka ɗi duwa waɗde ton. Instruction yo jonne. Itinéraire winde. Wi'e manifestation on ko ɗo o départata, ko ɗo o yaata. C'est ça qui est plus important. Ko ɗum waɗi min non wonɓe wolde fii manifestation, fus alaa ko ɓe préparé. Fus alaa ko ɓe préparé. Faami, jooɗe onon kala pays no dépassé la Guinée. Onon on anndaa démocratie. On anndaa honto Afrique fewndi. Sen feƴƴi ɗon. Toɓɓere ɗimmere nde yewten nden ɗo, ko fii CEDEAO. Anndi ñande o e ñande. Mi haalanay on taw, on heɗo CEDEAO dey. Anndi mo alaa hitta. So sentane la vidéo, fii Allah hannde kadi ɓe niɓɓintinta mo. Sendite vidéo. Min ni si Guinée no huɗaade fenaande ɓe huɗor CEDEAO. CEDEAO hanki, ɓe jooɗuno Nigeria. Ko ɓe duwanoo fuɗɗorde, ko fii Lagine, transition Lagine on. Jooni wonnoo ɓe fenude ɗo fii CEDEAO fop. Kono CEDEAO wowli fii Lagine. A yaray ko onon janngi, onon e CEDEAO ko neene e ɓiɗɗo, ko honno feƴƴiri? Menen mo yeddii ko men wowlata kon, ay menen men wowlataa fii yo goɗɗo welto. Menen ko goonga haa goonga, ko ɗum men wowlata. CEDEAO no waawa berɗe. CEDEAO ko fenaande tun. Min mi haalanii Guinéen, mo hoolorii Américain yo ar libéra Guinéen, a hoolorii fenaande. Mo hoolorii CEDEAO ko fenaande. Mo hoolorii Nations Unies ko fenaande. Mo hoolorii Faransi ko fenaande. Fow hay nokku feƴƴataa sinaa Lagine. Ko Lagine ɗon tout va passer. CEDEAO. Ɓe jooɗii Nigeria. Ay ɓe huli Mamadi Doumbouya, ay ɓe soofi e tuube maɓɓe. Min mi haalna on ɗum hannde. CEDEAO no huli Mamadi Doumbouya, ay ɓe soofi e tuube maɓɓe. Fuɗɗori président CEDEAO, ɓe susta Mamadi. Parce que no aanini ɓe haa, ɓay e Mamadi Doumbouya no haalani ɓe, no tappani ɓe taabal. No wi'i ɓe ñande kala wolɗon mi ko welaali lan. Ñande kala wowluɗon ko welaali lan e ɓernde. Ñande kala gerɗon ko mettimmi. Haray mi yalti CEDEAO. Mamadi Doumbouya ko ɗum wi'i. Jono ɓe susta. CEDEAO jooɗi ɗon e innugol, meɗen jeejude Mali e Burkina e Niger, no ɓe artira ka CEDEAO. Fii honɗum? Fii honno jeejanton ɓe? Ɓe yon ɓe yalti. Ɓe yon mojobere mon nden ko mojobere fenaande. Mojobere manipulation. Mojobere nde anndanɗaa hoore ma alaa ka hikki. Mojobere milti malta. CEDEAO non o transition fixanooɗo la Guinée. Ko kamɓe duwanoo mo fuɗɗorde yewtere. Wi'a transition on feƴƴata le 31 décembre. Ay ko kamɓe ko Boni Yayi e gouvernement ba, e Bernard Goumou on. Kako Mohamed Béavogui jooɗinoo terasi, wi'i kañum transition on feƴƴata le 31 décembre. Hay Guinée consultanooka. Hay Guinée landanooka goy. Ko ɗum si mi woɓɓe no ina ɗo transition ko hakkere on landano. On landano si coup d'état waɗi. On landano si transition fuɗɗa. On consultano si piiji départ e leydi la Guinée ndi. Feetine hoore mon, vous allez voir. Awa CEDEAO holli on sont incapables. Sont incapables. Kam yii ɗum, mi tawi no metti. Mi tawi haani kadi Afrique marsali. Mi tawi Afrique lutti e annde. Afrique lutti e propagande. Afrique lutti e mapunde. En arte e mum. Fii woɓɓe landaade justice. Miɗo landoo ɗo fii toɓɓe tati. Mi landoo on ɗin enquête ji ko honto ɗi fewndi. Onon wonɓe landaade justice. D'ailleurs, Bala Samoura andintinnino taw, haut commandement de la gendarmerie nationale. O wi'i sariya on, hiɓe applica mo saa'i nde ɓe faalaa, hiɓe viola mo saa'i nde ɓe faalaa. Mamadi Doumbouya wi'i, kanko, o tremblataa, junngo makko diwnaali yeeso waɗugol golle bonɗe. Min ko ɗum mi jenti, mi nani, e ko ɗum kadi mi wolta. Mono wuti ɗum no yo darti ndaara. Mamadi Doumbouya, meɗen lando ma. Ko enquête ko wanno ɗi fiifaaji ɗe looɗe carburant sunnanooɗe Kaloum. Ko hombo sunni ɗum? Ko hombo sunni ɗum? Honto ɗin enquête ji fewndi? Est-ce que goɗɗo no anndi ko njelo maayi to? Dépôt carburant sumunoo ɗon Kaloum. Anndi Guinée en, min de lan yi'a ɗon naɓa hoore mon yeeso, hara ɗon avance ɓuri hay ka fewndi ɗon no kirɗi. Sey goɗɗo no lanndoo justice. Jooni lannditee taw les victimes de Kaloum. Ka dépôt carburant o ƴetti ɗon yiite. Honto no résultat? Enquête ji waɗano ka. Yimɓe ɓen nodda. C'est-à-dire, justice taaga, alaa ko wowlaaka. Honto no justice waɗi? O yiino sunnuɓe? Honto ɓen ɗon woni? Ils sont où? Hein? Sont où? Donc, ɗum ɗon feƴƴi. Dépôt EDG on sumi. Piiji fetti, transport ji sumi. Ɓe wi enquête. Goɗɗo yiino? Honto ɓe woni? Honto sunnunooɓe ɓe? Hiɗon jooɗii ɗon, ɗon wi'a justice pour Nzérékoré. On innaama taw onon Guinéen. Hein? Ɓe wi en, les membres de CNRD composés de combien de personnes? Hombo yii ɓe? Hombo yii ɓe? A yii? Si tawi a yii nalan, a yii ɓe. Patron CNRD ko gooto pet. Awa mo sikki ɗum hino firti ko mi woni on kon haalande ɗo. A naadi hoore ma e problème. A naadi hoore ma e science mo lannata. Ko ɗum waɗi min ni he changen stratégie men on, annden ko wowlen, annden ko fewndi. Famine. Bon, dans ce cas, revenons à nos moutons. Enele kikiɗe ɗo, min humpitike gendarmerie on kadi arrêti Mandiang Sidibé. Mandiang Sidibé, ɓe arrêtiri mo, ɓe darniri mo hoore nden kadi. Ottere ɓen kullunku. Ɓe nangi Mandiang Sidibé, ɓe arrêti mo, ɓe waɗi mo koyte ko porté disparu. Porté disparu. Hande Mandiang Sidibé waaloyay ka mbabba. Hande Mandiang Sidibé va le plus loin. Parce que kala ko remuɗaa a hettay. Kala ko gerɗaa, tu vas lire l'air. Mandiang Sidibé, on l'a pris. Et on l'a envoyé avec eux. No wonno wonɓe noddude wi'a, "Eh, Mandiang Sidibé, ɓe sacrifié mo." Yo ɓe sacrifié mo. Haaju men e ɗum. Ko mbo woni Mandiang Sidibé? Bandi, ko Mamadi Doumbouya. Mandiang Sidibé, kanko wonno waɗde ɗo faro faro. Si ɗon faala, ko onon Guinée maapi e fenaande. Si ɗon faala, on wi'ay ɗo hara ko Jamaïcain gañi Ballon d'Or, Guinée memata ɗum. Andi onon, mi, onon toujours ɗon feeti, kay ɗo ɗon bambana penaale. Ɗon yurmi ha. Na ɗon faamino ɗon ko Sira Guirassy ƴettata Ballon d'Or. Ɗo arɗon ɗon holo halanno ɗon fena. Hiɗon hocco cikko, yimɓe jokkayɓe, yimɓe jokkayɓe anguman. Para, kellanayɓe fure. Sira Guirassy, ko honɗum waɗi ko mema Ballon d'Or? Honɗum o waɗi? Ay non onon ko fenaande weltan, on yiɗa wolanayɓe on ɓen goonga. Ɗon faala on maaya, Sira Guirassy e Ballon d'Or ko laakara. O mema Ballon d'Or on. Na ɗon arno ɗo hiɗon fena, hiɗon avansa. Ko honɗum Sira, ko honɗum zuwani Afrique ɗo, haa tawata o mema e Ballon d'Or? Ko Europe o woni zuwde. Europe to non mo wartanaade Porto sabu mbuuɗi. Sabu mbuuɗi. A yiɗa pays mum. Piranta pays mum. Mo mari non goonga, taw gaañi to Afrique ɓe yoɓataama. E taw gaañi to. Kono habbi yo Syli National apportan on goɗɗum. Min mi haalani on, on sanzay. On sanzay. Sira e Ballon d'Or, onon tigi ɗon andi ɗum ko fenaande. Andi ton non, Ballon d'Or Afrique wana mouvement de soutien CNRD. Mi yir ton o maccuɗo fuyanteejo wi'eteeɗo Amara Camara. Kere kufe, he? Ɗum no yurmi. Hakkunde Allah. Mi Amara Camara no cewto ton penaale. Alaa ka o hikki Amara Camara en ɓe supportata. Ɗum no yurmi. Ɗum ino yurmi. Min kala ko mi haalani on ɗo, so yeddi, o yaha e gerdon e mum haaron kon. Sira, Sira e Ballon d'Or. Sira. Ehe, non kirɗi. Sira e Ballon d'Or, nagge e ɗaggal. Mbabba e kafe. Sira, Sira, Sira Guirassy. On maccuɗo bulawjo, ko dogugol tun e terenji, waɗa masha Allah, masha Allah. Ɗum si no naɓira équipe yeeso, o yiyay. Sira Guirassy, yimɓe no heɓa ko metti. Yimɓe no heɓa ko metti. Guinée en seedata e ko metti. Ay ko siga Sira en jokkoto. O faami? Si ɗon faala on votay ɗo haa votoyon honto de. Si ɗon faala, c'est-à-dire, andi onon tigi on nani ko Porto ɓe wi ko woo le meilleur gagne. Ko ɗum ɓe inni on ka, ɓe nali on le faux gagne. Toujours on vous dit le meilleur gagne. Hande on nani ɓe na le faux gagne. Tapotez les vidéos et partagez pour que ça soit débloqué. Et désormais, peut-être bientôt, on va changer même les pages. Hara ko YouTube tout watte. Faala ɗo ya humpito ton ko feƴƴata kon. Tapotez, partagez parce qu'il y a de nouveaux des restrictions. Sira, Sira e Ballon d'Or. Kono ngandi, hiɗon sonjito. Hiɗon hocco, hiɗon cikko, ɗon wola fenaande. Ɗon inna Sira, Sira, Sira Jerasi Ballon d'Or africain. Ɗon kirɗammi. Mi ndaara on ga mi jala parce que hiɗon yurmi. Hiɗo yurmi haa yurmi. Wallahi Guinée en no yurmi. Wallahi hiɗo yurmi, hiɗo yurmi, hiɗo yurmi, hiɗo yurmi. Fota. Yo Allah change. Yo Allah artir mentalité ji Guinée en ɓe ɓen. Yo Allah heƴi mentalité ji ɗin e programme ji mon ɗin e ka duwa ɗon. Parce que si tawi goɗɗo mentalité on no kali, si tawi mental on no kali, haray no hulɓini. Allah yo on finu. Parce que ɗon ɗaani, ɗon ɗaani, ɗon ɗaani, on fina. Fina few, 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 few. On fina. Bon, regardez, eyno groupe CEDEAO mo mi woni o wolande fii mun on, en arta e mun. Wolanen jaman ko feƴƴi ton kon. CEDEAO suusaali wolde fii transition Guinée on. Suusta. Ɓe huli haa ɓe diwna. Hiɓe huli haa ɓe diwna. Ɓe huli haa ɓe diwna. Hein? Ɓe huli haa ɓe diwna. O groupe Sira. On hettay ko on ɗon kon gerde. Famine. Au nominé pour le Ballon d'Or figurant 11e type de l'Afrique, ce continent est triste. Honno woniri triste? Eh? Ɓe windanammi ga wo le continent est triste. Honno woniri triste? Triste, on accata fenaande. Ko honno Sira waɗi haa mema Ballon d'Or, s'il vous plaît? Wono hakkunde ma Allah, s'il vous plaît. Non, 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 non. Ko honno Sira waɗi haa mema Ballon d'Or, musiɗɗo am ɓe landaarude? Sira e Ballon d'Or, nagge e ɗaggal. He, taw tooñu Afiriki. Sira ko ɗo tappi ballon, hay qualifiingol Guinée o waawaali. Ko ɗo o bonni mbuuɗi amen ɗin telen Côte d'Ivoire. Mere fus, mere fus, mere fus. Tapotez, s'il vous plaît, et partagez la vidéo pour que ça se débloque. Sira ko perdi waɗi e tan tooño Afiriki de. Na ɗo o yahi Tanzanie, o dari e ŋalɗugol, wowlugol fenaande. Sali tappugol balore nden. Eh? Ɓe gaño. Sali tappugol balore nden, Guinée en gaño. Sira, ko ɗum o waɗi ɗo? Eh? Sira no sonja yimɓe ɗo. E yo pottito, yo waalo o maaya. Yo waalo o maaya. Yo waalo o maaya. Sira yo waalo maaya. O welaali yimɓe ɓe. O forsay tun woni situation. O welaali jamaa on. Min mi sikkuno naani wawɗa. A hersinii men. A hersinii ɓaleejo e Afiriki. A hersinii Guinée en. E Sira, e Sira, e Sira. E Sira Jerasi, e Sira. E Sira. E Sira. Sira bonni mbuuɗi. Hankadi mo jooɗo e jet privé je. Imo waɗa vidéo, iɓe fena. Maninka ko comportement beppale tun o jaakanke. Fenaande, huɗaande. Hein? Sa ƴettuɗo ɗin mbuuɗi ɗi luwirɗa jet privé, arɗa danduɗa lekkol ka préfecture mo, walla ka sous-préfecture mo, haray no a walli yimɓe ma. Allah sendima e Sadio Mané. Sadio Mané, depuis o taga o meeɗa ƴettude jet privé. Ko ɗum yetta, ɓe naɓi hoore mum ɗo, ɓe hewtaali ɗon. Sira, Sira, wallahi sa ƴettuno ɗin mbuuɗi ɗi luwiɗa ngal jet privé wal. Aruɗa Lagine, darnanɗa ɓiɓɓe leydi lekkol. Ma labutaane, woni ka sous-préfecture ma, ma ko préfecture ma, jama on du'antono ma. Ay, sa ƴetti avion jet privé ba, ƴettuɗa particulier ba, a hewtay Maroc. Kono ko fanƴinkinagol, kañum hino ɓuri yimɓe ɓen fof. Jooni non e hino, hay 11e classe a wonaani. Hersini, hersini hoore ma. Hersini men. Hersini jama on. Hein? Faami? Hersini jama on, hersini de hoore ma. A welaali yimɓe ɓen. Bon, retenez les importances, Sira a perdu les conséquences. Yimɓe no jooɗi ton no yaha ŋalɗa e téléji e page Facebook no ndaara. Ndaare ɗon, tan iwɗon de. C'était dans ça. Donc, revenons au particulier de notre pays. Parce que ça qui est plus important, min ga miɗo annduno Sira. Sira fusi ɓokka. Sira, Sira Jerasi e ballon. Min hande mi kellanaali Sili. Ɓaawo ton ni, c'est 11 000 personnes no ndaarde. Ɓaawo vidéo ni, 11 000 personnes no ndaarde. Si tawi no fewndo ni, en live direct, 11 000 personnes no ndaarde ma. Maximum de partage quand même. Maximum de partage. Maximum de partage pour que ça se débloque. Pour que ça se débloque. Alors, chers Guinéens, ne mélangez pas les trucs. Menen mono faala, tappay ballon haa si on tigi gañaaki ko fenaande. Sira Jerasi, menen men haldi men fotti ka neɗɗo dugula. A hersini jamaa on. Para, a welaali yimɓe ɓen. Ndaari golle ma, ndaari pilum palam ma. He, no ɗum ɗo no hersini, ɗum no hersinani ma. Sira Jera Siri. Mi anndaa no hannde kadi ko no wolanta Gine. Amara Kamara ari no ñaaƴo ton, abbe mi holla on. Min miɗo humpiti fii fap. Alaa ko mi humpitaaki. Je connais tout. Je connais tout. Tapotez, on va débloquer le live, s'il vous plaît. Tapotez, on va débloquer le live. Sira. Eh, Sira. Eh, Sira. Ɓe tooña ɗo. Ɓe tooña ɗo. Ɓe tooña ɗo. Ɓe tooña ɗo. Ɓe tooña ɗo Afiriki. Oɗum tooñan ton Afiriki. Tefte ɗum. Tooño Afiriki. Tooño Afiriki. Oy ɗo Amara Kamara le guignol. Il est là. Hey Hersa. Hey Hersa, regarde. Quelle honte. Quelle honte pour notre pays. Regardez, hein? Ɓe no yahi no towna drapeau Guinée, no wola fenaande. Amara Kamara e Ndayri sont illégal. Ils sont illégal, illégal même. Hein? Kono ɓe wata wallirde yimɓe ɓe. Voilà, le live commence de se débloquer. Vous savez, le CNRD fait tout pour que le live se bloque. Vous comprenez? Il y a plus que 12 000 personnes derrière le live. Mais pour que ça apparaisse, tout fait un problème. Comprenez? Bon, supporter ɓe Sira Jera si no woy. Hannde kadi ɓaccuɗo on no koyesi. Eh, quelle honte nationale! Quelle honte nationale! Regardez, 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 regardez les guignols de la Guinée. CNRD ɓe ko naɓɓiti ko. On faala naɓude Simandu kadi la Guinée ton ne? E Maroc. On faala naɓude ton Simandu. Vous voulez présenter Simandu au Maroc encore? Non, non, ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Ɗo ta on tooñu CAF, ta on tooñu Afrique, Sira fuu si gollaali. Ay ko e wondiran goonga. Sira, ko Europe woni zuude. Afrique ɗo, hay Coupe d'Afrique o ronku yo la Guinée qualifié. Kono o heɓirta meilleur joueur wolon hakkunde moy Allah. Andi neɗɗo, na ya ndaru fii mo wele tooña gañi ɓen. E image ji maɓɓe ɗin Côte d'Ivoire ka. Enen ɗo fof en ndaari hay si en yahaali. Hein? O yi match maɓɓe on Tanzanie. Fof ndaari ɗum hay si yahaali. Ɓe, honto mari ka gaño, honto ɓe watta wonde meilleur? Honto ɓe watta meilleur joueur africain? Ko Afrique o woni zuude ka ko Europe. Mais il faut qu'on se dise la vérité quand même. Il faut qu'on se dise la vérité. Sira alaa ko ɓokki. Sira, transition la Guinée on. Ko ni. Uru wara. Sira yawa alɗa ɗa anda a perdi. Perdini hoore ma. Boro. Hersini hoore ma ɓe. Sira ɗa yurmi. Sira ɗa yurmi. Sira ɗa yurmi. E Sira. E Sira Jerasi. Nde kadi, hande kay no pooɗa. Hande kadi sekko ma kon a pooɗay ko Sira. E Sira, e Sira. Nde kadi Afiriki fow no wowla fii ma. Sira Jerasi, Sira Jerasi. Boro, yurmi. Potto ɗon. Bon. Jooni non arten e politique la Guinée on. Hande tinnen Bawuri, kanko kadi o wanno hande reni o, kanko e gouvernement makko on. Arɗo ɗo no fesa o, yo Allah hokkore ko wulla. Ay mi anndaa ko hekko ton fenaande. Kay ɗo ɗon hekka penaale ɗon fesa ka alaa important. Dans ce cas, reni o wanno hande fii o transition. No anndirɗon non, Usmaani Gaawal Kaya ɓutti o arti. Usmaani Gaawal Kaya ɓutti o arti. Ɗo annon Usmaani Gaawal kanko o ferma hunduko makko kon ka. Lan anndi non o yaaray, ko neeɓi bee, kono Manjan Sidi be yaari ni, ko ni Usmaani Gaawal yaarata ñande goo. Usmaani Gaawal no waɗi ɗo yewtere. Gine en fof no duwande heɗaade. Usmaani Gaawal ko si ɓe nelii mo o ara o yottina e peuple. Awa holli Kaya ɓutti, hande kadi ɓuttu lanni taw haa Kaya memmino. Kono Usmaani Gaawal holli. O holli wo ɓe wonɓe wi'ude transition lannay woni o konto ɓe tippi. Wo transition lanniino. Wo fewndo ni koye refondation wona. Ay non en haalanii Gine en, rewa jeyaaɓe Moyenne Guinée, ma Haute Guinée, ma Guinée forestier, ma Basse Guinée. En haalanii Gine en fow. Ko woni kon arde ɗo, wonaa fii Pullo Fuuta de. Wonaa fii Pullo Fuuta. Mo no faala, tawta esprit conjugal on. Mo faalaaka, inna kañum, kaari no woni mone e amen. Ndaaro non ko arta ko yeeso, parce que hande kadi, piyan ko ɗum mi piye ko ɗo way wa Sierra Leone e la Guinée. Ko fewndi ko la Guinée. Tout le monde va lire l'air. Hande, maître l'école, immino Faranah, Nzérékoré, c'est-à-dire les quatre régions naturelles. Ɓe ari ka ministre d'enseignement public, mi holla on ɗo vidéo ji ɗin. Woy ɓe ari réclamugol salaire maɓɓe on. Beppineede, soofine gaz lacrymogène. Hey, woɓɓe ɓen hay juɗɗen helaama. Mamadi Doumbouya jonni instruction. Wo kala arɗo no lanndoo mbuuɗi, parce que ɓe yi'i wo ɓe ka Mandiantini ɓe ɗa lanndike mbuuɗi, e directeur maɓɓe on ittaama, wo kamɓe kadi ɓe ari lannditagol kaalisi maɓɓe on. Awa hannde ɓe arno ton. Soofinno ɓe dey. Woɓɓe non ko Fuuta iwri goy. Woɓɓe ka village ji nder iwri ari Conakry. Ɓe anndaa wo Conakry ƴawru joldu. Ko gaz lacrymogène woni ko ɓe dispersiriyaa ɗon. Mo kala e maɓɓe raɗaa. Nene ni ɓe ɗaɓɓindira ka saare Kalun to. Kalun non si riɓɓi sa alaa carte d'identité, hara yahi gendarmerie. Ɓe hayloo ton, saare nden hawnike. Mi holla on partie un seeɗa ko ɓenta kon, extrait vidéo on. Ɗo woni piiji buy ɗi yewten hannde. No ɗuuɗi, no ɗuuɗi ko woltee ko. Holla on. Soofini ɓe haa ɓe confirme. Holla on ɓe ɗo. Ɓe wulla ton. Ils n'ont même pas, dès l'instant ils sont venus. C'est comme ça, là, sans rien faire. No ndaar. Sans rien faire. Parce qu'il est là, il est là. Ses enfants sont tous à l'extérieur en train de tuer là. Maintenant, nous, nous sommes là comme ça, là, en train de souffrir comme ça, là, ici, là, tranquillement. Il n'est même pas soucié de nous. On fuɗɗori setto seytaane. Fuɗɗike nde ɓiɓɓe Dumbuya ɓen no janngude extérieur. On tampal tan. Billay on tampayanga ton jan. Konakiri ɗo si maayaaka. Ɗuuɗaa ko mi anndi. Lette Alla ɗen tippoto e peuple on. Min mi haalani on ko onon faalaa ko ñaama. Kono wiima fonction publique. Kono woni ton goy. Menen ko wonani men ko ndaarugol. Min ben an na fonctionnaire, ben ma na fonctionnaire. Ko fonctionnaire maapi. Ay menen na tuma salaire wallina si men ñaama. Hee. Ɗo min ni nge huɓɓay. Konakiri ɗo nge huɓɓay. Nge huɓɓay nge waɗa jooli jooli. Tere ben kullun kun. Lebbi 6 ɓe wallinanaaka saaku maaro. Lebbi 6. Lebbi 6 ɓe memaali, woɓɓe duuɓi 3. Mamadi Dumbuya, o yoniray o wa fettere yiite. Fenanaali ma hikka. Hikka maninka e soso ko woni fonction publique beppidaama. Salaire. Salaire honto hendoto ɗon? Salaire. Janne l'école. Janne l'école. N'arrêtez pas. Si on innama yo fof yo on ar tawto. Wonen mojobere, wonen huunde wootere. On jaɓaali ka o wi'i menen ko men ennemi leydi ndi. Oh non, c'est des ennemis du pays. Sont pas bien. Ce n'est pas nos frères. Awa heɗe ɓe nani. Hannde kadi gaño beppay. Heɗe ɓe, heɗe ɓe, heɗe ɓe, heɗe ɓe. Heɗe, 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 heɗe. Parce qu'il est là, il est là. Ses enfants sont tous à l'extérieur en train de tuer. Nane jannowo l'école no wola porto. Seeditane la vidéo, il y a plus que 1000 personnes ici par devant. Hein? Nane jannowo l'école no wola porto. Ko ses enfants sont tous en étranger. Heɗe, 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 heɗe. Heɗe. Sans rien faire. Parce qu'il est là, il est là. Ses enfants sont tous à l'extérieur en train de tuer là. Maintenant, nous, nous sommes là comme ça, là, en train de souffrir comme ça, là, ici, là, tranquillement. Il n'est même pas soucié de nous. Il n'est pas soucié de nous. Et nous allons être jusqu'au bout. Parce que c'est pas que qui a été décidé. Non, pas. Yeah! Ɓe woopi oɗo panto, seeki pantalon on, ɓattere ɓen kullunku. Oɗo ay ɓe woopi mo pantalon on seeki. Ay ɓe woopi mo, ɓe acciti mo. Le pantalon est déchiré. Pantalon on seeki min ɗuma. On gaynaali. Ti a gayni donc. Elle vient de Labé. C'est pour vous dire que toute la Guinée est représentée. Labé est là, Zérékoré est là, Sanka. O Labé est là, Zérékoré est là, Pamalaku est là. On faala, on représente par même les Jamaïcains. Ci amen alaa e ɗum. CNRD ɓe yonira e o wa buttu kano. Na ɗon feeti. Na ono ini la Guinée tout va bien, la Guinée ko paradis. En laaɓondire. Heɗe, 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 heɗe. Conséquence o. Aha. Heɗe. Heɗe. Ah, laaɓondirte. Elle vient de Labé. C'est pour vous dire que toute la Guinée est représentée. Labé est là, Zérékoré est là, Sanka. Itte innde Labé ɗum nan. Sortez sekkooji mon ɗin e Labe. Menen Labe men alaa jannooɓe lekkol. Labe à tout le monde c'est illettré. Menen men alaa fonctionnaire ɗon few. Labe tawaaka. Ko onon ton Zérékoré, Pamalaku, Labe, men tawaaka. Ko ono, wowle ono yawɓe ɓe innde mo. Ta wowle innde Labe. Fii on nu, kadi Labe alaa Alhaji Simpiri. He? Alaji Badrun no ton, ko ɓe wolta innde Labe. Menen janno o lekkol wolta innde amen. Piyay sofita wayde sa. Laamu CNRD. Tere ben kullun kun gaño beppay. Laamu CNRD mi fenanaali on. Ça va être comme Kirikou. Tuma ronku ɗon hendaade salaire ji mon ɗi o watton to innde Labe. Ko Labe la, kaari e kaari e la. O fuɗɗita. Yo ɓe soofin on. Yo ɓe soofin on haa. Yo ɓe soofin on haa sikko ñiiri ko kulli. Yo ɓe beppin on, ɓe darnira on hoore nden. C'est important. Ɓe soofin on. Oɗo o professeur. Heɗe ɓe, heɗe. Soofin on. Elle vient de Labé. C'est pour vous dire que toute la Guinée est représentée. Labé est là, Nzérékoré est là, Kankan est là, Sidiri est là, Nzérékoré est là, Kounda est là. Toutes les préfectures sont représentées. Donc, ils sont en train de faire du mal à toute la République. Oh, ouais, oh, ouais. Menen ɓe alaa men waɗde mal dey. Menen meɗen ga. Inne onon ɓe hendaaki salaire mon on. Hiɓe waɗde on mal. Ko ɗum wi'oton jamaa. Menen on arta ɗo feetino yimɓe ɓe. So yaali bu'ondirɗon haa nanguɗon gardi seekuɗon dolokkaaji. Haray men tawta. Men tawta few. Ay no ngo yi'o yahay jusqu'au bout. On vous attend. Ko ɗum enen mooɓoɗen nani. Ay en ɗuuɗa mooɓoɗen hara nde ɓe lancondira. Hara en tawaaka. Nde hitaande 2025 welay. Ɓottere ɓen kullum. Hitaande 2025 nde. C'est-à-dire, wooday ko jannga harana ka lekkolji. En haalino hay ronki yo lekkolji fermu. Yo tappooɓe tappa lappa fof yo fermu fuuruuji. Yo jama on arrêtu business ji muddi. Ɓe alaa jaɓude ka. Jooni enen ko ndaarugol ko ɓenta ko on va observer les ennemis. Va les observer. Ɗo, nde ɗen seeda e Dumbuya. On kellanta militaire en tant que Lagine no wooda. On annday nafa démocratie. On annday nafa démocratie. Manifestation ji ɗi, na ɗi fuɗɗike. Ɗi fuɗɗike hay fokkitaaka. C'est-à-dire, jooni manifestation ji ɗi fuɗɗike hay fokkitaaka goy. Fokkitaaka taw. On n'a même pas commencé en bas, ils ont commencé d'allumer en haut. Awa, awa mi wolan on haal. Bandiiji ɗin no gerdeede, no gerdeede, no gerdeede. Hey, la suite. Quand on parle de l'éducation, on parle de la nation guinéenne. Ils ont arrêté une vingtaine, ils sont venus encore arrêter d'autres personnes, et presque ça atteint les cinq, les cinq. Ɓe buyni ɓe haa ɓe fusi juuɗe goo. Ɓe nangi 22. 21 personnes, iwruɓe Fuuta, Serekore, Kankan, nantata e mum. Sente vidéo, ça va se débloquer, s'il vous plaît. Merci pour le nombre de likes. Merci pour vos commentaires et les partages. Ɓe buyni ɓe haa janno lekkol mettiti ɓe. Ɓe wi si Allah jaɓi, ɓe wayray manifestade. Min mi huli ndi leydi. Na ya lando droit e devoir. Ala droit landagol njoddi ma ndi. C'est-à-dire golla haa lewru maaya. Wiya yo ɓe yoɓe tawa ko piiro seedirton, piiro. Gaz lacrymogène. Gaz lacrymogène. Weccire haa yejjitaade wiyeteɗaa. Lagine, en haali yo fof tawtu en. Wallindire. Démocratie no ñiiɓira. Na kamɓe woni waɗde toon fare ñaahi. Na kamɓe woni piirude. Jooni non ɗum ɗo ko ko yaltiti kon nii koy. Ko suuɗii kon en anndaa taw fii mum. Acce haa memmino. Soori buyno nii kadi yoɓaaka. Yoɓaaka kono ɓe susta memmino. D'autres personnes, presque ça atteint les 50. Maintenant, il y a certains de nos collègues, près d'une trentaine, qui sont avec O ɓe arrêti 50 personnes. 50 fof arrêtama. Police on. Yimɓe no iwre burureeji no jawdi. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Communauté nationale et internationale. Taw ko honɗum ɓenen Guinéen ɓe bonni. Taw ko honɗum ɓe waɗi pour mériter ça. Janna lekkol haa tawa ko kaso yaata. Tawa tu vas aller en prison. En prison même, en prison. C'est déplorable. Yurmi, no yurmi, no yurmi. Oui. Certains de nos collègues, près d'une trentaine, qui sont à destination inconnue pour l'instant, parce qu'ils ont dispersé les gens partout à les étudiants. Donc eux, on ne connaît pas d'abord leur trace. Et c'est des personnes qui ne connaissent pas la capitale, c'est pour leur première fois de rejoindre la capitale guinéenne. Donc si quelque chose arrive à ces gens-là, seul le ministre du Travail et de la Fonction publique est responsable. Si quelque chose, ils ont quitté leur famille à l'intérieur, donc il va en pâtir la responsabilité de ces personnes-là. Et la Comme on va dire, la négociation qui avait été engagée la fois dernière quand nous étions auprès de l'hôtel Kalou, qu'est-ce qui s'est passé ? C'est un faux débat. Ils avaient envoyé des espions afin de dissuader, afin d'endormir la conscience. Ouais, ils ont envoyé des espions. Ko ils ont envoyé des espions, Kasato. Non, non, non. Mais le pays est mal barré, hein. Le pays est mal barré. Le pays est mal barré, je vous jure. Le pays est mal barré. C'est déplorable. C'est déplorable. Leydi ndin, leydi ndin jiiɓike. Tout est calé. Nous avons compris ça. Cette fois-ci, s'il y a négociation, ça sera entre le bureau du collectif des enseignants contractuels directement avec les autorités, les ministères concernés. Sinon, il n'y a pas d'intermédiaire. Ils n'ont même pas, dès l'instant où nous sommes venus, ils n'ont pas demandé ce pourquoi nous sommes venus chercher. Ils n'ont pas, ils ont commencé à nous brutaliser. On a compris, c'est des personnes qui étaient mentalement préparées afin de pouvoir anéantir complètement la lutte entamée par les enseignants contractuels communaux. Mais cette lutte-là, comme nous sommes sur la vérité, nous n'allons jamais, comme je l'ai dit, nous n'allons jamais abandonner. Soit le ministre démissionne de lui-même, ou bien le président prend ses dispositions, parce que c'est lui qui est en train de salir la réputation du président, qui est en train de ternir l'image de toute l'éducation guinéenne. Awa, hara on nanii ɗoo jannooɓe lekkol ɓen ko holli kon? O hara e ministre d'enseignement on ko yo itte. O parce que ko woni tundinde image Doumbouya o. Ko woni bonnude programme o. Ko woni jiiɓude. Hara jannooɓe lekkol ɓen no murti. Ɗum non koye ɗi préfecture ji. Selem Boken, Nzérékoré, nantata e mum, wo ko ɓen mooɓondiri ka ministre de l'enseignement. Hara à l'environnement woni ko hewti ton. Hollugol kañum, njoddiiji mum yoɓaaka, ɓe memminay gere. Wo non ɓe nanganii ɓe yimɓe 52. Wo 32 personnes on, ɓen ɗon ɓe anndaa ɓe ƴawrimba, ɓe joldimɓe. Wo e nder ɗum ɗon non, haray ɓe anndintin ni, wo si ɓe maayi, maa ɓe heli, maa goɗɗum waɗii ɓe, wo haray ko ministère de l'enseignement on, ko on ɗon woni ko ɓe wullitorto, ko woni ko ɓe jokkata, ko woni ko ɓe piiranta. No anndirɗon non jooni? Jooni mo kala naarde piira e département mum, soofondire haa naafiki sintira. Wi'ugol ko département ji ɗin waɗi problème, naatiri nii, yaltiri nii, ƴawri, tippori, altori. Kala no tooñude mo waawi, Lagine si Alla salaaki, ñaamindirte, beppondire. E jooni non fii o fin de la transition. Enen les ambassadeur ji ko ɓenta ko corps diplômé, ɓe fuɗɗike waɗde yewtereeji e mo. On anndi chronogramme no winndano, chronogramme mo respectaaka, mo Guinéen yejjitiino fii mum. On chronogramme no winndino nder ton, o aray ka tigi tigi, e transition o lannay le 31 décembre, 0 heure 00. Ɗon anndi compte à rebours no activano ka ambassade USA, ambassade Amérique, ko mi haalira non fii on anndu. Jooni non ɓen e hoore mum, alaa jaɓude fillitagol fii ɗum. A lanndoto ɓe, ɓe jaabotaako. A winndanay ɓe ka mail maɓɓe, ɓe jaabotaako ma. Commenta ka page maɓɓe, ɓe yaha ɓe supprima. Mi anndaa kamɓe kadi ko honɗum ɓe décidi. Ay haray ko kamɓe winndunoo chronogramme, wallinani jamaa on, wi'i haray ko nii. Jooni non, buy no lannditaade, kono susta yaarde ina Mamadi Doumbouya kono transition on fewndori. Hay gooto. Na sage ɓe ɓen, na politicien ɓe ɓen, mo kala no jooɗi no kambirde feere. No ina kañum, e haray nde ñalaande ɗo no habba. Awa, nde ñalaande habbaande ɗo non, en artay e mayre. On anndi ko mi fuɗɗorno yewtude ko fii o gouverneur. E gouverneur o sonnaajo wonɗo Kalum ɗo, jiijiraawo bandiijo non, jiijiraawo hulɓiniiɗo kadi. On ɗon, o nodditi commune ji ɗin fow waɗugol tournoi de football fuɗɗotooɗo le 18, sikki ndu lewru ɗo, telen Kalum ton. Gasoowo le 5 janvier. On tournoi de football, wo ko fii soutenugol Mamadi Doumbouya kadi. En anndaa kadi si ɓe faalaaka mooɓude yimɓe ɓen, ɓe wariroya ɓe Kalum. Ay, ko saati kon no saati. En anndaa si tawi ɓe faalaaka mooɓude Gineeɓe ɓen, ɓe wariroya ɓe Kalum. Ay Gine, mbuuɗi no ɓurani ɓe wonki. Mbuuɗi no ɓurani ɓe ko woni wo. Awa hikka kay fokkitaama. Hikka non tournoiiji ɗin wo ko communeji ɗin Conakry. Ay ɗon anndi ɓe ɓeydino communeji ɗin. Awa, aray fewndo ɗi goɗɗo alaa ya combien de communes à Conakry, kamɓe tun anndi. Ay men nanino a innde commune de Kassa. Wo haray non, ko jamaa Lagine en fop. Woni payku, woni mawɗo. Hay feetuɓe ɓen no noddita nde ñande ka stade to wo lancement e ballon on. Wo kombo ɓe waɗi parrain on, ko Bawuri. Ko kanko woni parrain football on nde ñande ɗon. Wonde on kadi ballon nde fuɗɗete lateede ɗe balɗe ɗo ton. Hay ko jamaa on anndu. Si ɗum feƴƴii, haray no mi holliri on non, réunion kadi waɗi ka Palais Mohammed V. Fii nde ñalaande le 29, le 30 et le 31. Militaire ɓe buy haaldi fotti yo ɓe prépare ko wiyetee kon couvre-feu. On couvre-feu ko humitori, ko fii o manifestation wona ɗo menaceede. Couvre-feu on. Couvre-feu on, wo ko ɓe waɗu mo. Woɓɓe no wonani, woɓɓe wonanaa kamɓe militaire on taw. Dans ces stratégies, on nanii ko Ousmane Gawal holli kon. Ay ɗon anndi kanko, kala ko o nelaa yo yottin, o yottinay. O wi'i transition on lannataa mo wonanaa o yo ndaaru no gerda. Kono o woliri non ko non mi fillitori. On anndi ñande ko Ousmane Gawal holluno e audio, o wi'i hay gooto ɓe tawataa sinaa menen. Tapotez et partagez cette vidéo au maximum possible. Ousmane Gawal wi'i, gooto on tawataa ɗo sinaa min. Mi huway on ko boni. Pourquoi je me rappelle de ça? Ko sayji ɗi woni ko ɓatti. Ousmane Gawal o holli e nder on audio wo o lorray UFDG. O huway ɓe ko boni. O katike kadi goy. O wakkilike fota e fee waɗugol UFDG on ko boni. Fof no anndi ɗum. Ɓe mi woni haalande ɗo ɓe. On saa'i mi rappeluno. Mi wi'i ta huto mo a tippiraali. Ɗa huto neɗɗo o yaha o lorre ko muusi e ko satti. Ɓe wi'i ndangu fendataa kono hibbay. On anndi expert ɓe buy. On faami? O, e min mi wata innde ko njelo maayata de frère. Ko miɗo anndi non ko mi alerti kon ko fii yo jamaa on anndu tun. On anndi fewndo ɗo ko message alerte mi wata jonnude. Ɓe wi'i leggal ngal ko kelɗi o haɗata salndu ndun hela. On nanta non ngal pular gwe. Mi wi'i leggal ko kelɗi o, si salndu ndun rimi haa liiƴike, ndu waawi helde. Mi haalani on de, tournoi on kadi non, onon ɗo buy no anndi fii makko goy. Onon ɗo buy no anndi fii makko. Nani ko préfet on, e on ɗo kan, ko gouverneur on, debbo on, ko on woni ko organise ɗum. Tournoi o, si en haalani yimɓe ɓen, ɓe jaɓata ko tuma nambara waɗi wo. Ɓe inna, non, non, non. Eh, il avait averti. Enen ko waawɗen, ko wowlugol. Allah waɗi Guinée buy no jenti en. Ayna yahay haɓɓe yimɓe ɓen, ɓe innen ɓe yaata. Alaa ko enen ɗo fop, alaa mo winndano ma posti ma comment wita yimɓe ɓe yaw Nzérékoré. Ka, en wowluno enen ɗo fof. Mo wowlano o jentino ma senditani ɗimmoojo mum. Wi, e, haldama fottama ta Nzérékoré yahe. A yimɓe ɓen nananaano en. Ɓe yawno, kono no feƴƴi, mayde. Woɓɓe no yide 500, woɓɓe no yide 300, woɓɓe no yide 400, woɓɓe no yide 156. Ka, ko ɗum wona wooleede. Enen ko ineten Guinéen ɓe ɓen, menen ko men waawi. Ko yawgol liñita, ɗaɓɓita, haa annda CNRD on ko ɗum ɗo woni ko ɓe planifié. Men ara men wallina ɗo, men ina, a, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe woni waɗde dey. Jooni non, ko peuple jentotooɓe en ɓen. Woni si tawii jaɓii, inna awa men tawta. Mi Allah on ɗo haala. Dans ce cas, war hooreeji ɗin si wata o lanno Lagine. Parce que CNRD, fop no duwa anndude Mamadi Doumbouya o faalaaka yaade. Ko ɗum taw mi faalaa rasirude kala ɓiɗɗo Guinéenjo jentotooɗo lan. Mamadi Doumbouya o fokkita, o yaata. Min ko hunduko an ɗo mi wowlay nani. Min si tawi ɗum no mettuma, waalo maaya, ma bloka page an o ma désabonnoɗa. Faamine? Min mi prépara fii concert Takkana Zayon, hay fus, rien absolument. So ari yo waɗu concert makko, so gayni o yaha. Min e Takane Sayo men alaa problème. Kala marduɗo e makko problème hino mo ɗon. Min hannde kadi mi waɗanta goɗɗo gere. Ɗum c'est fini. Kala tawɗo no Takane Sayo weliraali mo no yon tigi yaw nanga mo hino mo arde o suway. Haa joan e ɗum. Ko woni min mi yaata. Mi en gaynitiino koy. Ay onon, alon o yiiɗo, on fof ɗon jooɗi, haa Habibu Marwa nanga ɗo soka. Waɗi ɗi lebbi jelu. Goɗɗo yii mo nanga. Hein? Goɗɗo yii on yalti ɗo manifestike. Kala tawɗo no Takana Zion wayi no welaali mo. Na ɗo yawani men. Yari na o jouata concert makko. Ko haaju mo entre vous là-bas. Moi, je ne prépare rien. Rien absolument. Rien. Ɗum kadi, si lan prépare no kadi mi haalayno fof si mi prépare. Ko on non min mi yaata. Faalaaɗo yaade o kadi o yaw. Mo faalaaka yaade o acca ɗon, min na problème an non. C'est pas mon affaire. Pas mon problème, hein. Ay, andi Guinée no sikkude, yimɓe ɓe wona conscient. Yimɓe ɓe wona conscient. Onen hannde kadi men piiranta fenaande. Ɗum lanni hakkundeeji men. Hannde kadi mo kala puusana e hoore mum. Na ɗon faamin ɗon feeti. Mi haalani on barrière. Barrière. Barrière alaa hakkunde men e Mamadi Doumbouya goy. Nde ñande naari mo seppa Madina. Hein? Na nde ñande naari Mamadi Doumbouya no seppa Madina. Naari mo nokka ɗon ñooge. Est-ce que goɗɗo ferike mo ɗon hay hayre? Ka goɗɗo ari yenni mo ɗon. Goɗɗo ari ni Doumbouya seppata ɗon. Ko Madina o rewi ka. Si tawi kadi o yeddi yaltinen vidéoji ɗi. O rewi Madina, o rewi ɗon ari ka Nene Usmaani Gaawal, goɗɗo ŋeƴƴuno. Anon ɗon sikkude yimɓe ɓe waɗanay on kala ko faalɗo, ɗum lanni, c'est fini. Hannde kadi, min mi haalaniino, min si feƴƴi Cellou Dalein ɓottere ben ko waɗani goɗɗo gere. Kala no mari takke, no mari gite, no mari hunduko. No waawi haalde. Mais dege ko président Cellou Dalein woli kon, ko ɓe woli ton kon, fus alaa ko mi waawata retenude, ko mi wola fii mum, mi wolta. Kala ndaarɗo tawi ko ɓe woli kon no woodi ton ko yewta. Ko ɓe yewti ɗon kon fof ko ko ɓe filliti. Mi naniino ɗum, alaa ko mi wola e mum, rien absolument. Min ko huunde wootere président Cellou Dalein wolta mi wola. Ko so ɓe wii janngo, haray miɗo Conakry. Nde ñande non mi haalay, si ɗum woppi, min fof meɗen ka jananiri ga. Ko ɓe woli wo faala ɗo yaw jento, ɓe woli kumpital. Min on yee, min en yaltinogo e ɗum, min mi haalta haalaaji tati. Min ko huunde wootere. Si ɓe laatini yawgol Conakry, mi wolay fii maɓɓe. Si woopini, min miɗo jokki haaju am, miɗo ndaarde. Où est le problème? Où est le problème? Y a rien. Min en gerdetaade, min hay gooto alaa mon piirida. Si ɓe yahi non hannde Conakry, ñande kala ñande, si ɓe yaari ɗo, mi wolay, si ɓe ƴawri ɗo, mi yaray, kono en tant que ɓe Côte d'Ivoire, France, Sénégal, mi fus mi wolta. Rien absolument. Min mi yahata Conakry, mi sali. Si mi yahay Conakry kadi mi hewtay tun, anndon mi hewti, mi na goɗɗo naɓatammi. Min mi yahana e hoore am. Min si min ni janngo miɗo Conakry, anndu miɗo Conakry. Kono anndi kono woni dogude ma, kono woni waɗde ɗuma. Faami? Ko ɗum woni nder ton. Mi rappela on ko laaɓi pos. Il y a des gens qui doivent être dans les normes et qui doivent être dans les stratégies, qui doivent savoir la vérité et la parole inutile. Menen men haalta parole inutile de, ono monani Takana. Sikki frontière alaa hakkunde mon ka. Ɗon anndi on to o zuwata. Are, hollon ko metti on kon. C'est très simple. Min événement, mi intervenanta Guinée e Dakar ɗo. Hay gooto. Personne. Fewndo soka ɗon ɗo ko menen ka concert Sayfon ɗo hay ko siɗɗo mon. O yawno hel ɗon julle. Alaa ko on geraali bonnuɗon. Ko menen anndi on to yalti ɗum. Faami, menen anndi on to yalti. Yi'i piiji ko on to feƴƴita. Ko menen anndi hay honno woɓɓe yaltiri ka prison. Min hannde kadi Guinée. En neeɓiti en waddi ɗo duuɓi 6 jooni. Ɗen anndindiri. Mi wi'i kadi la Guinée mi fillito. La Guinée mo mi piiranta fof ko Cellou Dalein. Tant que mo yaade e ɗi mi faalaa ɗin, o relasa e to mi relasa. O yoɓataa lan. E min jogondirana fof si rien sina gikke e teddungal. Ɗum woni nder ton. Aliou Ba, mi haalana on. Kala ko o wowli mi feƴƴinay. Kono naa mi militanjo makko de. So ari o winni ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi ara minna ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko ɗum wondi lan e Aliou Ba. Ɗum ɗon miɗo waawani mo en tant que musiɗɗo am. Faami, mi alaa famille. Terto. Mi famille an o fof jooni no yaa laawol Nicaragua. Mi famille an on fop, gooto alaa Afiriki ɗo jooni, sinaa mi. Mi alaa famille. Min famille an on, mi anndaa de an kadi si ɗa mari famille. Min famille an on, ko ɓeyngu an e ɓiɓɓe an ɓen. Ko lutti kon fow ko siɓɓe. Mi haajaaka. Kala yaltuɗo wi ko men famille, Alla ɓe nangi. Ɓe bu'ini haa Afiriki mettite. Min kala yawɗo no anndintinno e an no wi'a ko men famille. Si ɓe récupérima ɓe duufete haa. Min famille an, ko ɓeyngu an e ɓiɓɓe an ɓe luttuɓe fow ko bakiiɓe. Tout le reste là, ce n'est pas ma famille, hein. Mi alaa jokkere enɗan familleji, ta gooto hollita rien. Rien absolument, kono ma pe ɓeynguure. Voilà, moi c'est ça. Bon, dans ce cas, retenez-vous ce qui est plus important. Faami, min, ta gooto naada e haala wi nan, haala wi mongi, acci mi itte ɗo déjà. Voilà. Min no yejjitu fii Sira Jerasi. Sira nafata, Sira. Ko onon bonni ɓernde mon. Sira. Sira e nafa. Ahan, ko an mi habbino ɗo, mi bloqué. Très bien. J'attendais que ça. Voilà. Ya fotoɗa. Si andi buy no sikkude ɗo menen meɗen forsude goɗɗo fii yo ndaara. Mi forsata gooto yo ndaarande. Min ndaaruɗa lan ba a ndaara lan yimɓe ndaare. Min jama on ndaaray lan jemma e ñalorma bimbi e kiikiiɗe, matin comme soir. Min ɓe ndaaray lan de, goɗɗo alaa feere ɗum. Min no woodi yimɓe si ɓe ndaara lan ɓe wonta e jam. Min jama on ndaaray lan de, ay, ko mi yewta ɗo ko wanaa ko welata faalaaɓe nande goo, kono ko ko luttata. Kono Sira e Ballon d'Or, nagge e ɓaggal, goɗɗo yiyata. Sira fuy nafa. Sira nafa hay huunde. Min ni mi alaa parent. Ka nanta. Min ko mi alyatiima. Gooto alaa, neene alaa, baaba alaa. J'ai pas de parents. Fow Alla ƴettitiino. Ay, je suis seul. Parent muna. Tu comprends? Y a pas de parents. Moi, j'ai pas de parents. Tout le monde est décédé. Pas mère, pas père. Orphelin. Tu comprends ça? Enfant de riz. Faami ka? Moi, y a pas de parents, y a pas de mère, y a rien. Donc, onon marɓe familleji ɗin, danke neene mon e ben mon nan. Danke neene mon e ben mon fota. Okkoron ɓe jawdi ɓe munca. Alyatimaaɓe ɓe alaa neene e baaba ɓen, on kadi yarlo, wona ka woni ɗon. Ok? Onon wakkile coupon billetji yan hiwrondiron e neene mon e ben mon. Faala fuɗɗoron Conakry, yawon haa ka sous-préfecture mon. Fuɗɗoron ɗon yawon haa naatoyon ka mon. Faami? Mi alaa jombanoowo lan. Min ni ma neene alaa baaba alaa. Honno mi jombirta? Y a pas de mère, y a pas de père. Orphelin. Afe, hombo jombantan? Kaara e jombanan. Lamar ton jaajiraawo. A si tawi biro ma divorce, ina ɓe pay ko saari no ɗo, ara mi rona ɓe. Ay ko yiɗo ɗo, min ni taw memmina. Ah, j'ai pas de famille. Mi alaa famille. Hannde woni yimɓe. Il faut le Eh, ala. Bill Gates, ko innete Bill Gates, on vous parle des infos. Anno woni yimɓe, yimɓe ko vrai kulle. An ayi mo alaa famille. Eh, ɗo, si min ɗon no woodi kulle o aduna, a wata hoolaade. Eh, ah, min mi alaa famille. Mi alaa petit frère. Min ko min tun ka biro am. Ko innete Bill Gates. Faami? Ko innete Bill Gates. Bill Gates o ɗo, Mamadi Doumbouya noddi wi yo nattu ka prison. Heña no yaawiri. Ɗi bandiiji no kooki mbuuɗi. Tan Alpha Condé peut pas imaginer même ce banditisme-là. Kooki mbuuɗi, ko Alla tun anndi. Hakke no ko marno mbuuɗi, ko Bill Gates ɓe jambi mo. Ko ɗo jeyno Juma Media. Juma Media o télé mo annduɗon ko kanko jeyno. Bill Gates. Enfin, ɓe nodditi mo yo hewtu ka kaso. Il n'a qu'à s'en aller en prison encore. Mamadi Doumbouya yo ɗo busta. Kasori Fofana, mi haalan non ko fenaande o nawni. Tanti Tata, taw naate affaire ji an ɗi. Je n'aime pas. Tanti Tata, nodda John Ceerno Mamadou, min na ko onon woni mo waddindirde yimɓe ɓen dingira. Hara o memata e Conakry. Ay, sikkuno ɓe dingiraay ɓen, o moyen ɓen hino fini. Et puis, ɓe fulɓe ɓe dingiraay, mi nanta pular maɓɓe ngal. Mi annda onon si ɗon nana ɓe dingiraay, si ɓe wolde pular. Mi heɗoto haa mi ronka, mi senndindirta ko haala on ɗum ɓe wolda, si ko berse, e si ko kisi. E, tanti tata. Fiyo non ngal pular mon no loppi. Ɓe na pourtant ko pular wonmi haalde. Min e, mi lay sikkude hari Lagine fof ko pular gootal wolta. Kono hee, fenanaali ma ne. Fulɓe ɓe Yembere Maali no addanammi ɗo vocal ji. Ay, ay, rafal. Si mi heɗi keɗi, mi nanta ko ɓe wolta kon. Wonde ɓe wola e pular ɗo, goɗɗo ɗum koy mi nanay. Kono goɗɗum ɗum mi nanta few. Hakkudal, mi annda ko pular honɗum ɓen kadi wolta. Ɓe fulɓe ɓe Yembere Maali. E? No! Mi sikkuno ɓe yimɓe ɓe Yembere Maali, ɓe mari pular. Jaa ko to nanta. Mi annda on no haalaare maɓɓe nde, je comprends rien. Rien absolument. Rien. Rien même. Non, mais c'est déplorable. C'est déplorable. C'est déplorable. Hein? N'est-ce pas? Minuma, ɓe adana lan ɗo ɗumaaji, ɓe adana mi ɗo ɗumaaji, ɗumaaji on no, audio ji. Heɗo ɗum ɗo, min, yi, ɗum ɗo fof ko fii ko min ni jiwɓe mon ɓen no buntiɗi kon. Pourtant, ɓe buntiɗi le. Jiwele Yembere Maali ɗen, hiɗe buntiɗi, ɓe ñaami haa hiɓe haari. Kono ñiiƴe ɗen moƴƴa. Ɗum si ɓe faala ɓe mono. Ko ɗum woni ɗo mo addirande vocal ji. Mono ɗo. Waɗon affaire kilayaagal e hoore an. Waɗon réunion ji e hoore an. Ɗum ko haaju mo. Ko mi haali kon non, ɗum mi firtata ɗum. Ɓey non Pullo Fuuta si rawni, si Pullo Fuuta rawni haa wayi wa naare, haray ko criminel. Ɓe wi sa fecci ɓernde daneejo, a waɗi ni a tawi no wayi wa kaasi un kafe fort. Tere ben kollum kun, ko rawnini on wo ko criminel yaagal. Kala pullo daneejo, sa seeki ɓernde makko nden to a tawa ko criminel yaagal rawnini on. Mi woɓɓe no addanammi ɗo vocal ji. Pullo ko daneejo, luttuɓe ɓen fof wanaa fulɓe. Karan kana kon iwdi naare. Min kay ɗo mi ɓawla ko mi Faatuma Keneejo. Tampa fewndo. Voilà, c'est maximum. Bon, vous savez, des fois, il faut qu'on rigole. Na en jooɗo tun mettinanen jamaa on, wolanen ɓe détermination ji tawooji e yaada e programme ji men ɗi. Faamine? Dingiraayi ɗo, dingiraayi ɗo ko ɓe mantotoo ko fof hay laawol ɓe alaa. Ponji ɗin ko majjiri ɓe waɗi. Dingiraayi, ara haa naata ka saare, sikka a hewtaali, ko tuma yiɗa garage moto o, annda ko dingiraayi wonɗa. Et puis, ferenaali ma ne, dingiraayi, ara haa naata e nder dingiraayi. Ko tuma yiɗa garage moto o, annda ɓen a hewti dingiraayi. Mawɗo. Sa fokkiti laawol dingiraayi, Allah walla ma de, arana conci dane wattiɗa. Ka feƴƴuɗo Dabola, hewtuɗa Bisigiri ma selirɗa ka nano. Mawɗo ɗon a fumpay gayɗe, et puis laawun kun ko ni. A fotta e camion je njane. Min numa ɓe no mari motoje no wi'e sandali. Sandali Jabate. Ko non ɓe noddirta motoje ɗe. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Ko dingira yiyata goɗɗo no ƴetti famille mum fof ƴawni e motoru. Dingira hara ɓe fokkiti lero. Sa yi ɓe ara non, mawɗo ko hay nayi ɗin selanay ɓe. Hakkene ko nanta motoru ndun hiɓe iidina ndu. Min Lagine sous-préfecture e préfecture miɗo andi. Sous-préfecture e préfecture miɗo andi. Tere ɓen kullum kum. Min alaa Lagine ka mi yahaani. Alaa Lagine ko mi yahaani. Jooni non dingiraayi ɗon. Sa ari, ɓe fof ko nokku gootum ɓe fewta ɓe juula. Ɓe wawi mbay faal. A nana tun ɓe inna, menen ko men taƴiraaɓe Alaji Umar Taal. Ɓen yimɓe majjuɓe no Lagine ɓe. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Alaji Ibrahima Taal, Alaji Umar Taal ko accirno ko tappo gimbe ɗe. Ko dingira yahata ɓe fando ma kare pute. Mawɗo ɗum ɗon ƴakkota koye. Andi kare pute ko ɓe fandoto ma ko. Ɗum ko ko liila e bente. Andi bente. Mawɗo hakkude Allah sa ƴakki kare puteje ɗen. Ɗengal ma ngal wocoto. Dingira sa yi labaɗo. A juulutorɗa Allah innu tun on jaarama. Abba mi walle. Accide men. Dingiray. Sa yi labaɗo ta landi to andu ko pullo. Dingirayi. Et puis Dingirayi wi leyɗe fof no woodi jeyɗo. A yahay Dingirayi ne. Yo haa ka burure, hara ɗa faala takkitagol, ɓe nama ɗon takkitataaki ko baabe ngan jeyɗo. O ko be ngan jeyɗo. Alta non Dingirayi fof no jeya. Haa hewta jasugol kaŋŋe. Kala ka yawɗa hay e fetere goɗɗo ara wi'a ma menen ko menen jeyɗo. Non mais c'est grave ça. C'est grave. Dingirayi to minu ma kare pute on, ɓe mafanante ɗum kañum e kosan. Duufa ha. Min mi haɗata on. Lan andi Dingirayi, lan andi Lero. Mi yahi Lero ka min Lero. Miɗo andi ton. Min miɗo andi Lagine koy. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Comme onon kon haalande ɗo, onon anda Lagine. Onon hay région gooto o yahaani. On anndaa e nokku, min mi alaa kam memaali e Lagine. Zérékoré mi yahi, Sigiri, mi yahi haa frontière, on no wiyetee frontière Mali Lagine. Mi yahi han ton. On no ɓe nata 30 kilomètres de Sigiri. On no ɓe nata. Ay no mi inni ko on no ɓe nata, j'ai oublié ça. Je connais beaucoup. Je connais. Alaa ko mi anndaa e Lagine min. Min Lagine, superficie Lagine on fof no ka junngo an ɗo. Je connais bien la Guinée. Je connais la Guinée. La Guinée alaa ka goɗɗo haykatammi. La Guinée miɗo wawno ma haalande hay gayɗe ɗen ka laawol. Min nama ɗo e ɗo ngaykano ɗo. Fappu miɗo anndi. Je connais toute la Guinée. La Guinée, c'est un beau pays. Wano siɗa iwde Dogome, yaha Dabola, ɗon périphérique ji njanino ɗon. Pelle, tipporoy, cankoy, barrage ji. No laba, ha? Walla itti, an anndi, sa ari ha 7 kilo Mamou, a iwi ɗon, a yahi Bale, a yi Bale, yaha Timbo, iwa Timbo, yaha Dogome. Et puis, Bale, ma Bale Timbo no laba, ha? Moƴƴa no, vrai, vrai. No waɗi pelle, no waɗi périphérique ji. C'est très joli. Sa iwi ɗon, a hewti wano Dogome, Dogome ko ɗon menen men ittayno kooƴe wonde men soƴƴa ɗon. Ça dépend. Après, tu prends là-bas. Après ɗon e Dabola. Ɗon kadi e Dabola, laawol ngol ari no moƴƴi seeɗa, kono dogotaako parce que ari virage ji no ɗuuɗi. Il y a beaucoup de camions. Et c'est très joli. Sa iwi ɗon no, ay sa hewti Dabola ka bornore. Ka bornure ɗon. Ay sa iwi ɗon, hiɗa yawde ɗon e Bisigirima, anndi si tawi ko Bisigirima iwruɗa. Yaha Sisela si hewta ɗon Kurisa. Ay ɗon entre Bisigirima Sisela. He, dogotaako de. Ɗon laawol ngol no waɗi gayɗe no boni ha. Donc sa iwi ɗon après Kurusa, Kurusa Kankan, Kankan Jeli Bakoro, Jeli Bakoro Sigiri. Après Sigiri, voilà, ça dépend là où tu veux aller. Tu connais? Oh, Teli Mile, Teli Mile miɗo anndi. Kure Male, merci beaucoup. Kure Male mawɗo. Kure Male, sa hewti ɗon a ñaama e ñiiri e maafe tiga. Mo alaa nebba. Tere ben kollon ko. Kure Male, Kure Male, Kure Male, sa ari ɗon a ñaama e ñiiri e maafe tiga mo alaa nebba. Hakkunde Allah. La Guinée, je connais bien la Guinée. Je connais la Guinée très bien. Na fii Zérékoré kan. Zérékoré, Zérékoré, je connais. Je connais beaucoup. Ala préfecture ji ɗin buy miɗo anndi. Lélouma, je connais, mi Mamed Fatako mi yaadi ton. Labe. Labe menen men ƴettani a otoje Conakry men ya Labe. Fii on ɗum, pourquoi je vous rappelle ça? C'est pour vous informer que je connais bien ce pays, je connais les superficies. Bon. No woodi yimɓe ɓe anndaa e huunde. Hay ko Lagine wi'a capital ɗon ɓe anndaa. Très bien. Haray ko ɗo memani en ballon d'or on. Ndaare payngal ngal, ɓottere ɓen kullun kun. Jerasi. Ndaare ko goreejo ma memi ballon d'or on. Regardez. Regardez. Andu Malo. Eh, regardez vous-même. Regardez. Regardez vous-même. Sira Jerasi, si memuno ballon d'or, mi ngalɗay ɗo. Sira. Sira ngalɗini lan. Sira hersini men e leydi Afrique. Sira Jerasi. Regardez. Regardez. Ta gooto tooñu goɗɗo. Ko ɗo ƴetti. Regardez lui. Regardez. Regardez. Regardez bien. Hein? Non, Sira Jerasi. Eh, Sira Jerasi, Nigeria naɓi. Nigeria memi ballon d'or on. Nigeria memi. Syli national. Transition la Guinée. Opposition Guinée. Hoolorɓe kono ta waɗu 100%. Ta waɗu 100%. Sira, c'est une honte pour toi. C'est une honte pour toi. Sira Jerasi ka jeyaɗa. Eh, Sira. E Sira, e Sira, e Sira, e Sira Jarasi. Menen pita yimɓe ɓe yara e beere, ɓe heɓata yimɓe jouooɓe ballon. Andi ɓikkoy koy ɗo yo koy heɓe ara hakkille ɗen sotti. A yaali pita, sa memmini gere ɗo ya wi piire ara ɓe hocci hayre. Tere ɓen gollon ko ɓe hulta gere. Pita, fono Afirki fono. Andi mi alna on, ko fiyo ɗum pita. Yimɓe ɓen pita si ɓe yiɗima ɓe yejjitata. Parce que ɓurɓe ɓen ko sulaar ɓe mawɗo. Sulaar si yiɗima ko suli o woltama ko boni. Quel que soit pédix. Famine? Aya joni ɓe tontani pita yo yaru beere haa ka faala o. Pita no wawi wa Europe, ko pita nanata Petit Paris. Nana, ko pita nanata Washington. La ilaha illallah, wa dara illallah. Pita nanata quartier no wiye Petit Paris. Petit Paris. Mi ko pita tun mi nani ɗum. E nana, nana, kono kadi, ɓe udditi ɗon kadi mo hôtel wi go siɗa yaltude pita, ko honno ɓe innata ɗum. Mi annda ko honno est-ce que mi yejjiti tun ko honno voyageur, ka ko jaman. Mi annda innde nden. Ay, mi nani ɗum, min ko wiyani ɓe nani ɗum ɗo ko no wiyeteeɗo. Petit Paris en, Miami en, ko Miami, Californie en, ɗum fof ko pita nanata. Quartier ji ɗum ɓe yama ko Miami, Californie, Tokyo. E Lamine Guirassy, Sira, Sira ko ɗum mérite. Wola hakkunde ma e Allah. Ay la Guinée, on tertoto bambangol fenaande. Tertoto bambangol fenaande. Tant que enen tigi, en tertaaki bambangol fenaande, lutta e fenaande. Sayi ko lamɓe fenooɓe tun laamoto la Guinée ko parce que enen tigi ɗe yiɗi bambangol fenaande. Kelɗa. Kono Sira Guirassy mérite Ballon d'Or. Wola hakkunde ma e Allah. Kono on gollani Afrique. Sira Guirassy ronkuɗo qualifiingol équipe mum e Coupe d'Afrique Maroc ɗo. On kono waawi. Taw tampin hoore mon. Taw tampin hoore mon. Sira e Ballon d'Or. Andi, au moins so golluno. Ɗe wawno ene de eyi mo mérite kono fus o gollaali. Fus alaa ko ɓokki. Sira fus waɗaali. Fus rien. Oɗo o ko bari voyage. E jaade lo ngandi. Min no ma, ay, ina to kay nokku go ɓe inna ka sista. Peti ton no wawa ventilateur. Naatuɗo waray no huɓɓi. Ka sista kadi ɗon anndi ɗon. Gaɗa peti. Gaɗa peti, grand peti. Salluɓe. Ɗum fof nanee to. Min ma sa naati pita taw, sa nani innde ɗen taw a respectay. Annda a naati e leydi gondi tawata. C'est pas bon. Ba Wuri ko arɗo pita, naa mo pita. Ba Wuri ba, Muttaaru Jallo ba. E, oɗo wo 150. E, ɗo, he, on a la superficie de pita dans notre main. Famine? On a notre superficie. Mais bon, tant que nous Lamine Guirassy, Sira Guirassy no mérite Ballon d'Or. C'est impossible. Mi haalanay kala stade de la Guinée. Sa faalaaka lannirde no Black M lanniri ni. Wata jaɓu argol ɓatto autorité mo la Guinée yiɗa. Mi jonni exemple Black M. Mi yi'i goɗɗo nena ɗo Black M ko frère jo makko. Taga si no wele ko weltama o wolan mo goonga ko aduna ni. Grand P. Alaa ko yanganaaki Dumbuya. Grand P. Hande honto o woni? Hande honto Grand P? Honto Grand P? Rappelez-vous que CNRD, c'est des personnes qui utilisent les gens. Mais enfin, ce que les Guinéens n'ont pas compris, Mamadi Doumbouya se sert à nous. Mamadi Doumbouya, il va nous utiliser. Après avoir utilisé la personne, il va te jeter. Grand P hande, sa ndaari, CNRD pottinii mo e activité ji ɗin. Famine? CNRD. Hande si mi yii Grand P, mi ndaari mo avant. Kono manager de makko on, c'est un trop malhonnête. Son manager, c'est un traître. C'est comme ça on le dit. Manager makko yalti ɗo wi wo ko Ivoirien ɓe ɓen ɓanti Grand P. C'est les Maliens, c'est les Togolais, c'est les Béninois. Joni o Béninois kadi ƴawni Grand P. Guinéen ɓe ɓen yalta, towna goɗɗo, ƴawna mo. Inna ko Ivoirien ɓe ɓen ƴawni mo. An no woodi haalaaji ɗi goɗɗo prononcata, ɗi liɓa ko jokku maa ko fop. Grand P, hande ay Mamadi Doumbouya ndaari tawi Grand P siifaaka. Ɓe tertike mo. Jooni a yi'ataa hay ɓe nodda mo hay ka mouvement de soutien ji ka. Hiɗo yiya. Si hiɗo yiya, inno hiɗo yiya. On yiyata. Si ɗum feƴƴi. So ndaari Fodé Barro. Yimɓe ɓen addanay lan ɗo min ndaara. Min ni Fodé Barro o ko hakkaaɗo. Barki ala. Barki ala de. Fodé Barro jooni o waɗno ɗo concert Espagne. Mo anndi Espagne fof ko fulɓe ɓe yahno concert makko, hay bareeru araali, o yimɓe ɓe Guinée Bissau yaru gooto araali. Fodé Barro jooni no haylo ga, no ama ga ko posta TikTok à son âge. Ɗi piiji ɗo fof, c'est des choses qu'on doit observer. Hannde no woodi artiste ɓe bus, ɓe haɗuno ɗen, wata ɓatto CNRD. Mariama Kankalabe, ay ko ma mi wowla. Hein? Robe serré. En haalani jiidiraawo, wi'ude mo, "Yoo." Mo wi'i ko hettaare faala on tigi yi'ay. Jooni non Mariama Kankalabe ɗo, Alla dandu si CNRD yanii ɗo. O yahay Kirief. O wowla o fila makko, ko honto itti mbuɗɗi? Ko mbo darnani mo? Kanko e Ceerno Mammadu, ko honno ɓe koolondiri? Ee? Mi yiɗaa haalde ɗi fof. Ɗon anndi feƴƴuɗo balɗe goo? Min ni miɗo mari dossierji. Accee mi waɗa lunetteeje ɗen, hara min e ɓen men fondata, hay ko ñanneeɓe. Min ni jama on, dossierji no woodi. Dossierji ɗin en fuɗɗoto ɗi à partir de 5 janvier, wallinen, A plus B. Min mi haali, min ni kala jiwu yawku ñaami ka CNRD, sen faamondiraali mi bonna e polo ma. Goɗɗo jidiraaje buy jombayɗe jokkaaɓe, ɗum kelɗa. Ta kelo moodi goɗɗo. Annda goɗɗo no jombi, yaa ñeeñina ɗon haa sora. Inna mi waɗante kala ko moodi ma waɗante, inna kala ko ɓeyngu ma ronki min mi gayna. Ɗon gaynana moteur. Moteur carburant o essence e gasoil. No woodi moteurji gasoil huɓɓinayɗi, essence huɓɓinayɗi. Moteurji permuɗi. Moteurji ɗi waɗantaake ndiyam. Moteurji gerduɗi e nduggu. Gerdi e poussière. Moteurji dogayɗi ruttu bombe. No woodi ɗon moteurji ɗi doga e autoroute, ɗi doga e ruttu bombe. Meɗen anndi ɗi. Awa si jama on naati e programme men on, en yaltinay dossierji ɗin. Ko woni tun enen, en yiɗaa waɗugol haa goɗɗo wulla. Kono si jama on wullinii en, en wullinay. Kala wullinɗo en, en wullinay mo. Kala lisinɗo en, en lisinay mo. Parce que jama on kelɗa. Yimɓe ɓen a wolanay ɓe goɗɗum tun ɓe inna annda fu yalta tun ɓe inna a hersinii ɓe. Min mi yiɗaa yimɓe ɓen ara ɗo wi'a mi sikkanaano ma. So yaari non non, so yiltindiri butonje ɗen, men yiltindira butonje ɗen. A nano hirde no foti ko piano wallina, si naa ɗum haray ko jooɗa ndaara. Jiwoy buy no ɗo no kenteede ka pick-upuje meɗen anndi. Jiwoy buy no konte entre Keleya, ko Kale, ko Kenien, haa Koleya, Koleya haa Dabompa, fof meɗen anndi ko woni ko feƴƴude e ɗin secteurji. Kono ɗum jiwo ƴettanta appartement meublé. Hara mo anndi neene makko alaa hay foosewol. Ye meɗen ƴetti appartement meublé Lambanji ɗo. Kono watta ton, appartement meublé ko juulirde. Kaka ka naafa, ka ɓirdoɗaa. On ɗum walantuɗaa e appartement meublé. Ye, gayno foti meɗen ari fawtagol, on no ronkuɗaa. Kombo fenanto. Ko min, hoore mon. Hoore mon woni ɗon fenande. Min non ko mi annditinta sukaaɓe Lagine ɓen. Surtout le diaspora. Regardez-moi bien. Sida woni Lagine, hay ministre de la santé on wowli quantité on. Kala annduɗo o winndu numéro. Ko innde 12 000 Guinéens wona wowleede. Sida tu. Sida. VIH. Kala etiiɗo ɗo haa sida nangi mo, haray a maayi. Et puis haray a najidaama. Si sida nangi ma, a ɓuutay, tu vas gonfler. Sida, mo yahi Lagine ta memu koye jiwoy nan. Si ɗa hakka, si a hakkaaka, ya inna kala ko memuɗa a memay. Sa memi ɗo haa a memi sida. Min hannde kadi mi hawtataa iwɗo Konaakiri. En ñaamidataa ñiiri. En hawtataa. En foppondirtaa. En hiwrondirtaa. Min kala iwruɗo Konaakiri en salmondirtaa. Mi faalaaka jokkere nda iwruɓe Konaakiri ɓe, surtout koye jiwoy. Sa yii jiwo, tokkay peɗa. Waɗay mèche. Waɗay body seeɗa. Yahay weƴƴitani waɗani hiki, hiki, hiki. Reeno nan. Reeno dey. Sinaa ɗum haray ti a emporté sida. Alaa non ko ɓuri yurmude. Tuma ko alanaa wonanaa nangin ma nawnaare. 5 minutes, 2 secondes. 7 minutes 8 secondes. 15 minutes 33 secondes. Nawnaaɗo haa maaya. Haray men ndaarata, parce que menen fure sida, hay men fewnata sakko men wattina. Min si nawnaare sida wari goɗɗo, mi naɓataa ma ka berɗe. Min dey, min, min, min. Min mi naɓata. Si miɗo naɓa yo Allah waran nden ñande. Min, si mi anndi ko sida, min ga mi yiɗa yawgol e cimetière. Welata Allah. Few. Min miɗo ɗowta goɗɗo e nokkeeli fop, kono mi ɗowta gooto e cimetière. Kala etiiɗo haa programme mum hewtoy ka cimetière, min mi yaata, mi ɗowtaama ton ko weldude wo. Jaan hoore ma. Si yimɓe ɓen non no yiɗuma yo ɓe ɗowte. Kono ɗowtugol goɗɗo e cimetière, min yaata. Faalaaɗo o non no waawi yawde. Kala marɗo gikke e teddungal e yiɗuɗo ɗin piiji ɗon no waawi yaade. Min non mi yaata. Ɗowtugol goɗɗo jusqu'à la cimetière. Min. Hay si ko ben an hara miɗo hiwrooɓe ɓe tawi ton ɓe, min yaata. Min ta gooto habbo, piiji danta yimɓe habbora. Min, ta goɗɗo habbora wattingol mayɗo. Tawi dey ko tuma mi ari si o wattine, aray wattine. Ay na fii si mi ari men yewtay. Na fii meɗen haray meɗen haldi goɗɗo. Haray kala ka goɗɗo maayi o wattine min si tawi ko min lannde tawi si mi habbaaka. Min hay hiwrondiral faatunde weltaare. Maa garawi sooso. Kaari maayi, kaari maayi. Nodda maa ɗo e téléphone. Wonde hara ɗa dogina hiɗa e autoroute. Hara ɗa miijo ngal otowal maa ɗo miniti 3. A hewti ka fokkutuɗaa ton. Goɗɗo nodda maa ɗo e wullugol fenaande. Ye kaari maayi, kaari maayi. He, ɓe bonne hakkil, yaa koñaa ɗon goɗɗo. Bonna oto makko on, ɓe fawi problème. Si on hollitay goɗɗo faatunde, on ƴettay e lan. Hollutugol ɗo yimɓe, yimɓe maayi, hara non si ɓe maayi, si ɓe maayi, c'est fini. Ha? Hay coup d'État Alpha Condé on ko système ɗum hollitira. Système. Kala ko waɗi ko système. Ko système. Faalaaɗo woo yo yeddu ko mi wowli kon. Mi waɗa attention honɗum. Min no woodi ko mi huli. Min mi waɗa attention. Faalaaɗo waajaade woo yo waajo Dumbuya. Faami? Mi maayay goy. Min miɗo anndi kullu nafsin zaykatil maut. Ko min ɓuri ma anndude mi maayay. Min ko min ɓuri ma anndude ɗum. Ko min ɓuri ma anndude laakara no ɓattii mi. Min ɓuri ma anndude mayde ko goonga. Ɗa anndi ko njelo maayi e junngo am? Si innaami yimɓe maayay. Ɗa anndi ko njelo mi anndi mayɓe? Mi yimɓe maayiino haa jooni mi haajaaka. Min miɗo anndi ko mayde attii ngurndan. Espèce de faux. En santité, femme enceinte. Sans suite. Yimɓe reedooɓe 15 ans, 22 ans. Ɓe yaha ɓe dekka ɗo e gilaase haa deedi maɓɓe jooɗo. Ils sont enceintes. Ils vont jamais accoucher. Femme de gros ventre. Ñeññedi. Ko fais attention, fais attention. Alvin. Alvin, Alvin ari. Alvin Bolonda. No wona tun fii ballon. Ari wona na men kon ɗum perdini Lamine Guirassy. Sira perdi. Ya Sira perdi. Ah, o perdi de, malheureusement, c'est Lookman qui a été Malheureusement, honɗum woni sacré ballon d'or africain. Toutes nos félicitations à Lookman, hein. Na ɗum, ko honno Sira golli a perdi, ay ko an anndi gere ballon. Bon, écoute, prochainement, d'abord, l'État guinéen est responsable. Pulaar, men nanta porto. Anndi ɗum. Alors, wonɗo d'abord échec Guirassy on, ɗa waawi innude ko wonɓe responsable football guinéen on, parce que, bon, ɗa waawi nde fédération de football on, tawti gouvernement la Guinée on. E enen gila, ouais, j'arrive. E gila en hettu indépendance, gila 1958, han ɗo en heɓaali fu terrain ko waweten jouer ballon. Hara terrain on no répondi critère ji ɗin fof, no woni homologué, haray goɗɗo aray jouer. En hulay terrain o yo yano hoore yimɓe ɓen, en hulay goɗɗo yo iro, en hulay goɗɗo yo helu ton. Enen han jooni e ronku ɗum. Ko fii on heɓaali stade ko ɗum gagné ɗon ballon d'or. Non, abbo, mi jonni toon critère. Barça ala yawde Real buyna ɓe ton, Bernabeu. Terte ɗum. Kere Paris Saint-Germain ala yawde Espagne ɗo halka ballon je, yaltida e ballon. Kun pay kun wiyete kun Jamal, ka ko Hamal. Kun petit kun Barça ɗo, originel ba, on no innete. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Marocain, kun petit kun dogitay kun e ballon a wi'ay ɓiɗɗo Messi. Wonane, Sira Guirassy, fus ɓokka sina fenaani. Non, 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 non. Himo waawi jouer ballon. Ah, ko kanko, ah, ko haɗi Syli national qualifié Coupe d'Afrique. Ay, ɓe jonnama moyen ji ɗi fof. No heɗe, nayon indu fii Lagine ala stade ko ɗum haɗi ɓe waawi jouer ballon. Ɓe joueur ɓe Lagine ɗo fof gooto ala jouer o Conakry. Championnat. Ɗum fof ko Europe walla Asie ko ton ɓe woni jouer. Côte d'Ivoire ɗo ko ɗo ɓe halki Coupe d'Afrique on. E ɗin stade ji ɗon. Na ɗon yiwɗon Ivoirien no warti ɗon ha memi Ballon d'Or. Terte ɗum. Sira Guirassy o ɓokka fus. Ko bandi. D'abord, na Sira Guirassy o innete, ko Serhou Guirassy. No, andi porto ɓe modifié innde goɗɗo. Wallahi ko Sira. Ko Serhou Guirassy o innete. Ko Serhou Guirassy o innete. Sira, Sira, Sira. Et puis, mi lande ma, ko fiyonno ngo ƴettani jet privé. E ay o ƴetta ɗin mbuuɗi o yaha o darna lekkol ka maɓɓe, ma o yoɓa professeur. Non, na kanko yoɓi ɗum, ko club o yoɓata ɗum. Hayno na ɓe jonni mo mbuuɗi no Sadio Mané warirta non, o yaha o darna lekkol. Na non marsirta. Na non marsirta. C'est que c'est bien d'abord, il a vendu la République, il a vendu le drapeau guinéen pour la première. Kera kanko kere Lagine. Non, non, yo wali o maaya, o taw Sékou Touré yehi Lagine haa ronki. Hein? O to yehi Lagine. Ko Sékou Touré e Sira Guirassy fuɗɗi wolde fii Lagine. Ko Sékou Touré Lukman on a comparude. E on Guirassy on a Sékou Touré ko yehi ko Lagine, Lamine Sira Guirassy meeɗa yeyde ɗum Lagine. Ɗon heɓɓidir kun petit un hanki un. Jooni a fala nde mo ɓuri Doumbouya ne. Wa yiida yaada. Doumbouya ko men yottude no ɓuri on ɗi 9 e 10, ay wonki Doumbouya no ɓuri on. Min sa walliniɗa Sira, a darniɗa Doumbouya, je préfère Doumbouya mille fois. Min ga sabu ɗum, sabu makko balo mettitila. Tere ɓen gollo. Alors, Guirassy, toutes nos félicitations. Honno weltantoɗa? Honno ngo golli? Honno ngo golli ko weltanoɗa? O perda na félicitation. Parmi les cinq nominés. Hara min hannde, hara hannde min mi lanndete no. Ɓe wallinani on, ɓe puyna mo vrai, vrai. Hara o suntanta équipe nationale la Guinée ndi fiddarayni. Ko Doumbouya o yawi. Billahi ko Doumbouya équipe nationale o yawi. Doumbouya a donné tous les moyens. Il a donné l'argent. Il a loué les hôtels. Il a loué les stades. Ko Doumbouya ɓe yahi. Fotuno hara Doumbouya beebinayno ɓe haa. Kono min ara ɓe, ara min mi wonayno conseiller jo Doumbouya. Wallahi, billahi, tallahi. Syli national joueur o fof mi invitayno ɓe. Mi se, et puis ko kaleya to mi naɓata ɓe. Mi beppina ɓe haa hara kadi ɓe susta filtanaade goɗɗo. Parce que tant que ɗum waɗaali Syli national kadi. Si Doumbouya, awa, si Doumbouya pi joueur ɓe, ɓe ngo piyay kadi blogueur o. On kadi, an kadi a natoray. Ah, min ni, miɗo haalani mo, so hendi kala yo ɓe kan haa needi arta. Je suis d'accord. Min si Doumbouya heɓi feere nanngugol lan, yo beppina vrai, vrai, min ɗum problème alaa. Haray ko ɓiɗɗo leydi ndi o beppini ɗum, c'est pas grave. Haala ɗum, ani waawi ma waɗande mandat d'arrêt, o hocce ma Sénégal. Wallahi si mo waawi yo waɗ. Min ga déjà, mi sago an Guinéen ko famintinni ko fop, nattete Lagine. Fuɗɗori lan min, mais fof men natte ton, ɓe beppina men haa yona. Ɗum ce n'est rien. Ko ɓiɓɓe leydi aray beppina. Ça, c'est pas quelque chose. Ko kala non fof nange. Kala wonɗo wolde. Min ɗo si mo waawi nattude yo nattu. Jooni non haalen jooni fii politique Guinée o. Jooni ko hannde ko soirée sportive, habbo yewten fii Ah, terto fii ɗum ko golle perdi o ballon mon ɗum alaa nafa. On gagnata. D'abord, hiɗen félicita Guirassy de fait que waddi hannde o. Yejjutu fii o maccuɗo fii Allah. Ah. Ah, mo dabbo mi yewta après, non aren ko sujet ma. Kono min o welani la, fuu so nafa. Ko ɗum komantantamo. Mi yiɗa wola innde on ɗo. Sira, sa innay Sira. Ɗon ɗe wawi famude. Serhou Guirassy, Serhou Guirassy. Sa innay Sira. Ɗon ɗen famondirda Sira Guirassy. Inni tun Sira taw, inni tun Sira. Serhou Guirassy. Sira, Sira, Sira. Mais arrête de blaguer toi aussi. Ɗa yiɗi pagaille trop. Blague de, wallahi ko Sira no, on ko sene ɓiɗɗo kaaɗo no. Ɗa andi ɓe capture ɗum fof ɓe Yo ɓe naɓu kere mi ɗo haaja ko yimɓe capturata. Alors, Serhou Guirassy, toutes nos félicitations, force à toi. Quand même, nous te souhaitons beaucoup de courage. On se reprend l'année prochaine, hein, pour remporter le Ballon d'Or. C'est pas fini. Tu seras sacré Ballon d'Or 2025 cette année. Nous disons toutes nos félicitations aussi à Lookman. Il mérite amplement son Ballon d'Or. Alors, Nous rappelons quand même aux dirigeants de football guinéens, yo ɓe ƴettu toutes les responsabilités quand même. Tooñi ɓe, e ɓe waɗi ko waawi kon, dirigeant football. Min mi jaɓataa ɗum, e ɓe yoɓanii ɓe, ɓe soodanii ɓe mayooji, ɓe jonni ɓe, ɓe sokko, ɓe yoɓanii ɓe avionje. E na ɗo ɓe naɓi ɓe haa Tanzanie. Fii on non tooñan ton équipe, fédération football. Y a rien, y a rien. He, billahi wallahi tallahi. Fédération on waɗanii ɓe ko waawi kon. Ko waawanɗaa babba, ko waawanɗaa babba ko rondugol mba, ko rondugol mba dongal. Innugol mbo mba yaw ɗum ko haaju mabba. Min mi haalante ɗum. Fédération football fus alaa ko perdini ɓe ɗo. Ko waawanɗaa joueurjo, ko soodugol ballon, sooda maillot, sooda waɗa entretien, luwa hôtel, he, jonna ɓe ko ɓe sokko. Ko ɗum waawanɗen ɓe. Innugol no ɓe lattirta ballon. Non, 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 a alaa faamude ko moni haalande ma kongoy. Fii on no haa joueede, fii on no. Ko incompétent d'abord fédération, parce que il aurait pu, cette fédération, elle aurait pu prendre toutes ses responsabilités. Fédération. Hara ko ɗon jouete. Ɗi match wonaali joueede Côte d'Ivoire. Ça coûte beaucoup d'argent. D'abord, ɓe supporter maximum on alaa arde pour les supporter. Ɓe alaa heɓude ko supporter jouata. Tout le soutien. Accu an kadi mi yewta. Ah, kono na supporter. Non, mais ɗum ɗo fof ko haala haala. Na supporter jouata. Na supporter jouata. Big Soulé fof ko supporter. Ɓe yahi ɗo alaa ka ɓe yahaani. Non, mais c'est pas la même chose. Moi, je t'explique. Menen avion je men alaa ka leydi amen. Na fii ka yimɓe yaha. Menen si mi yoɓani 24 personnes. Ɓen fof ko ñaamooɓe yara. E non, non, kono faalɗo ɗon o lanɗo. E onon o faala warde Dumbuya. Non, mais comment? O yoɓani yimɓe 24 e yaw joua ballon. Ka 26, ya 30 personnes walla 50. Ko supporter watta joueur joua. Habbo mi expliquana ma. Football e politique na gootum. Habbo, la yewtude ma, mais iɗa natude en ko terrain ma. Habbo mi yewta, no mi faala no yewtude fii ya faam moƴƴa. C'est que problème la Guinée on ɗo taw fof no anndi ko fii on no hanji on en qualifié ala o kando. Responsabilité on, d'abord ko l'État guinéen e fédération football on. Haray no nini ɗi match ɗi on ne joude Côte d'Ivoire fof ko la Guinée ɗo anno joude. Ɗa sikkude nu contre Tanzanie, contre Congo, e contre Namibie, ɗa sikku ɗi match ɗi fof hara ko la Guinée on no joude. Ɗa sikkude haray ronkayno qualifié de. Mais ɓe ƴetti ɓe délocalisé fof, on joue en Côte d'Ivoire. D'abord, min mi haalante ala, ay Alvin, fii Allah, ay ka julɗo, ɓii julɗo, jiyaaɗo, Dalaba, wowlu goonga. Si tawno ko supporter waɗayno la Guinée gaño, ɓe gañotono Coupe d'Afrique. Yimɓe seppuno itti Conakry haa Côte d'Ivoire. Est-ce que ɗum gañinno ɓe? Ok, jooni a waccu mi yewta, accu mi yewta. Ma mi anndi ba tuma e ɗum ɗo waɗal ɗo hay duuɓi ɗiɗi, ɗum ko waɗi ko Côte d'Ivoire ɗo, hay président Cellou Dalein yawno ka stade. Hay président Cellou Dalein e tewo stade. Mais ko ɗon ɓe naadindiri la Guinée wel wel. Min mi haajaaka e Syli national, ɓe ko stress. La wawi waalade mi suddo haa gayna wolde fii ballon ma. Non, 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 jooni jonnan tun 2 minutes, mi yewta fii ballon, après ça fala e waɗay, mi noddi ti sujet goto ko haalten politique rapidement, mi accita ma. E aray bon, mi haala e pulaar an, comme ça yimɓe ɓen faama moƴƴa. Serhou Guirassy, ɗa anndi, ça fait maintenant plus de 6 mois, ɗen fof hiɗen ɓaawo makko, ɗen inde ko kanko remportata ballon d'or on. Malheureusement, hannde ɓe jonni ballon d'or on ko Inno ka hiɗa ɓaawo makko, min mi alaa ɓaawo makko de. Awa, Lookman ko Lookman, ko Lookman. Ittu inde, ittu taw inde an nden nder ko, min hannde mi supportala. Non, franchement, là, t'es insupportable ce soir. Ah, accu. Donc, du coup, ko Lookman hendi ballon d'or on jooni, haray, c'est de remettre aussi à l'évidence, wakkiloɗen dartoɗen moƴƴa, et puis on va soutenir Guirassy pour que l'année prochaine, ko kanko hendoto ballon d'or on. Ok, an a tawaka. Donc, du coup, c'est ça. Malheureusement, aussi, kadi, il faut que yimɓe ɓen, surtout nous qui admire le football, enen wonɓe ɓen dans le foot, waɗen pression e fédération o fii yo terrain ji ɗin waawe watteede hara en jouwa e compétition ji ɗin fof, hara na yawgol Côte d'Ivoire ma Maroc jouwa ton. Fii honno hay Sierra Leone, Sierra Leone ko ɓe woni nattude yimɓe ɓen, match ji maɓɓe ɗin fof ko ton ɓe jouwata. Libéria ko ko maɓɓe ɓe jouwata. Ɗi ko pays ji yaltuɗe e gere. Ɓen duuɓi duuɓi ɓe piirde. Enen non haa hannde. Ko Doumbouya non darnata on stade. Tu m'expliques, Anama, ko problème politique ko marɗen. Jooni non, on va se concentrer, mettre la pression sur l'État et sur la fédération, fii no heɓen terrain ji hara e waawa e joude ton match ji. Donc c'est ça. Parce que l'inconvénient ko ɗum watton terrain, ko ɗum watton terrain. Non, Paikoun Saré, si vraiment c'est comme ça que tu... Non. Ko Doumbouya darnanta on, ko Tour Eiffel on mi reeni ɓaawo ma. Non, moi je te Ko Tour Eiffel on woni ɓaawo ma. Ayan ko Non, mais t'es insupportable ce soir. Wowlu, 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 wowlu. Mais donc, non, mi haalani ɓe, ɓe faami jooni, parce que mi nane woɓɓe, ils sont fâchés, ɓe wullude, bla, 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 tout ça. Ko yiɗa o Guinée no fesa fenaande. Courage à vous, courage à vous. Et Guirassy, il aura son ballon d'or 2025. Il sera sacré ballon d'or 2025. On nani. Donc, o wakkilagol bosta mo moƴƴa. Abonnez sur son compte Instagram, Facebook, donnez de la force sur les réseaux sociaux. Publicité makko de. Et puis voilà. Ok. Ta goto abonoyi ɗum, hombo amboto en ñooge. Allah yo helu. Allah yo waɗa. Allah yo helu e koyngal. O welaali yimɓe ɓe. Donc c'est ça. O seedi e Sadio Mané. Wowli fii Sadio Mané, réalisation ji makko ɗin. Faut parler de Sadio Mané au moins. Yo. Aujourd'hui, on parle de Guirassy. On parle de Guirassy. Ni, ni, ni. Donc, ko ay CNRD no monani on, ɓe faalaa mo warde. Hersini Doumbouya e gouvernement mum on. O welaali yimɓe ɓe. Ndaaru Amara Kamara. Ko ɗum waawanɗa goɗɗo. Amara Kamara ƴetta avion. Amara Kamara ƴetta avion itti Conakry haa Maroc fii supportugol Guirassy. O yaltana ɗo yimɓe ɓen zéro. Zéro. Non, mais comment il wara? Attends, tu calcules ce que tu dis là? Comment il wara Guirassy? Waru mo, ko min no ɓe waru mo. O nafa. Ah, pas comme ça. Kere on, kere on ko honɗo, kere na o africain. Wakkilo tun hara en CNRD on buɓɓondira nani. Ay buɓɓondirde, ce n'est rien. Je te jure, ñande ɓe nango. Aussi rien. Je te souhaite pas, mais il faut faire tout, mais faut pas aller en Guinée. Min février ara miɗo Conakry. Kala mi ɗa sikkude min miɗo woodi ko mi huli. Min yo ɓe nangan hay na ɓe waɗa lan ko ɓe waɗali goɗɗo haa hannde. Kono Guirassy on ko fenaande fuu so annda. Et puis ronkuɗo qualifié de Coupe d'Afrique wonira meilleur joueur Afrique on. On ɗon kirɗi quoi. Wallahi billahi kala. Mais attends, attends. Iɗa ndaara ballon moƴƴa. Est-ce que tu connais, iɗa anndi critère ji football on ko no marché tata? Min ballon, mi ndaari ɗum wo e danki. Ah, ok. Voilà. Donc, on n'a pas. Bon, hay sen perdaali temps on e ballon, parce que ko wowluɗaa ɗo o, e kala ko wowluɗaa ɗo, Guirassy ko faux. Zéro. Non, non, non. Jooni, ça, on change le sujet. Oh, ouais, jooni non en haalay ɗon haa laɓɓinen non. Jooni min no woodi ko mi duwa ma landaade. Ko fii wonɗaa felande état Guinée o e fii suugol ballon? Ko kamɓe yahata suwa? Non, attends, d'abord ɓe waɗaali moyen ji ɗin fof. Ko fii on ko woni kon ɗum manki, woni kon ɗum manki. D'abord, alors, aha, c'est ko disfadi question ji ɗo doit-ɗa landaade. Ko fii honno, alors, ko fii honno han jooni, ça fait plus de 60 ans d'indépendance, en alaa terrain ko joueten, hara ko yaw louer stade ji Côte d'Ivoire, Maroc. Kono stade ko stade tun ka, ay ko joueur ɓe ɓen jouata, stade ko stade tun ka. Non, na, d'abord ko ɗon fuɗɗi. Ko ɗon fuɗɗi. Stade ko stade tun, question. Stade ko stade tun ka, ko ballon jouete. Parce que ani kon duwaɗa ƴettude, sa ƴetti Barcelona, les Catalans, a naɓi ɓe Real, ɓe jouay ka ɓe jouata. Mais Barça ɓe jouay ko maɓɓe, ɓe jouay à l'extérieur. Moi, je te parle. Ɓe buynaali Real ka maɓɓe, ɓe buynaali Real à Bernabéu, ɓe peppinaali ɓe ɗon. Non, mais attends, faut pas mélanger les choses. Ɓe peppini ɓe, si ɓe peppinaali ɓe, question mi landi ma. Mais quel est le rapport hakkunde Real, Barça? Moi, je te parle de la Guinée. Jooni aren Côte d'Ivoire ɗo. Côte d'Ivoire ka. Côte d'Ivoire. Ka maɓɓe ɗon jouama Coupe d'Afrique. Ɓe beppinaama ɗon ka ɓe beppinaaka. Yeeso Ivoirien ɓe, ɓe ŋa ɓe feri joueur ɓe ɓen ndiyam. Ɗum non, c'est des choses qui arrivent, c'est normal. Si dara contre Tigre des Oies, c'est normal. Mais je t'explique. Ah, na fi stade, jooni non haalnatu. Ko joueur ɓe njelo Guinée woni Guinée ara ka championnat Guinée ɗon ɓe jouata wonɓe sulude sili national. Ombo yombo. Non, je peux pas te répondre ça parce que je connais pas tous les joueurs de la Guinée. Ah, mon frère, na manque de terrain, he. Si Doumbouya ƴetti terrain ji la Guinée fof o waɗi stade ji, fuɗɗori Conakry, naɓi Forécariah, naɓi Labé, Syli National gañotaako. Parce que ils sont pas capables. Ɓe wonaa capable. Ɓe wonaa capable. Réponds à ce critère. D'abord, pour reprocher quelqu'un, a reproché goɗɗo. Si min mi nodda e Doumbouya, min no e waɗi Conakry fof e stade ji. Si ɓe gañaaki. A reproché goɗɗo, hara jonni mo moyen ji ɗin fof. Ni ni, ɗen anndi football Guinée on problème ko mari ko. Yimɓe wonno ɓen. No ɗo waawi tooñude ɓe. Mbulaagu mi wonanaa ɓe, kono wallahi on tooñay ɓe woni. No ɓe le no etani on. Yawgol luwa stade ji wonɗi confortable. Jonna on fiyo jour. Lan expliquande ma, hiɗa arde dans tous les sens. Lan haalande ma. Ante football no c'est des politiques. Tooñude laamu ngu. Awa, ta Non, moi, changeons aussi, parce qu'en femme, on woni ɓaawo ma ɗon. Ko e leydi on ndi wonɗaa ni, parce que a jooɗaaki. Ko mi setteejo, ko Pullo Fuuta. Na fii sete min ka wonɗaa ɗon mi lanndi. O, paykun arata ɗo. Menen waɗo bulo Facebook arata ɗo. Ɗo, o Ila waawi yawde ka ɓuri ɗon. Min mi yahi Dubai, min mi yahi Dubai. Mi waalike e hôtel mo 12 étoiles. Billahi wallahi, si a faala lanndo tonton momo. Min hay ka Comme hoore piscine ji ka daaluwal dow ko ton mi fubbatono min e jiwoy Porto. Wala mi haalna ma ɗum. Min mi haalane, moi j'ai vécu, hein. Faut pas me voir comme ça. Moi, je connais la belle vie. Alors, jooni, e politique on, a yi ko feƴƴi kon? Honɗum feƴƴi? Alors, CEDEAO, ils ont fait, a yi, a janngi communiqué o? Janngi, janngi, ko ɗum ɓe wowli? Non, non, non. Ouais, ɓe souteni CNRD on, donc, du coup, Ndara, sa haal, anndi min Alvin, sago an se wowle, hara ɗen sutondiri, hara si mi halkay fii jama on, hara ɗa suti. Kono CEDEAO wi? CEDEAO o hiɓe continue, ɓe souteni CNRD on continuegol processus, ɗum a transition on, au-delà même de 31. Ah, non, ɗum ɗon ɓe déclarali de, hiɓe continue, hanko hattoy o. Jooni ko ɗum. CEDEAO holli. Ouais, ko ɗum. Ah, mi anndaa sa janngi communiqué on, sa faala. Yewtay woni, on parle, aray ma, accitam lanndo ma, a heɓay feere argol Marokku. Marokku fii honɗum woni? Fii Coupe d'Afrique. Si Kisili qualifié no mi yahayno, mais ɓaa ɓe qualifié alde jooni, mi alaa ko mi ɗaɓɓa ton. Ko hombo woni équipe mo supportuɗaa? Ko Sili no, Sili. Ko hombo woni Sili? Bah, arrête de pagailler. Bon, attends, je vais te lire, hein, ko yalti kon jooni ɗo. Concernant la Guinée, la conférence exhorte les autorités guinéennes à poursuivre les actions en vue de la mise en œuvre de la feuille de route pour le rétablissement de l'ordre constitutionnel d'une manière inclusive et participative. En outre, la conférence instruit la commission d'aider la Guinée à mobiliser auprès de partenaires des ressources financières et techniques nécessaires pour faciliter le retour rapide à l'ordre constitutionnel. À cet égard, la conférence instruit la commission de déployer une commission de haut niveau pour échanger avec les autorités et les acteurs politiques en vue de convenir des modalités de l'accélération de la feuille de route de la transition et de la mobilisation des ressources nécessaires. Voilà, à cette fin. Donc, du coup, ko ɗum fewndi ton. Haray jooni ɗo o, kala wakko ngal ɓuri. CEDEAO holora ɓe, ɓe utili CNRD, hein, donc ils le soutiennent. Ɓe continue. Jooni non, ko honno yi'uɗaa fii ɗi manifestation ji waɗeteeɗi France le 27? D'abord, min mi informaaki, mi anndaa ko naane goɗɗo haalala wo y aura une manifestation ici le 28. Ko honno innuɗaa e min? Eh bah, ça dépend ko waawɗo arde o ara, mo wata arde o ara. C'est comme ça, c'est une manifestation. Il y a des pro CNRD et aussi il y a des pro, voilà, de forces vives, hein. Donc, ko ɗum ba. Annan mais yimɓe ɓen hollitii lan ɗo e article numéro 1, décret. O jooni a watti supportude CNRD dans un commentaire lié au kumpital ka holluɗaa anta yimɓe ɓe yenni Ousmane Gawal, il est comme ça, il est comme ça. Pourquoi? Bon, d'abord, un, moi, j'ai pas soutenu le CNRD. Yimɓe ɓen, malheureusement, a windi commentaire on ka winda. Non, mais question. Attends, écoute-moi, quand tu me poses une question, laisse-moi répondre. Na ko a pose tout, mais ɗum mano, mi haalama. D'abord, un, min mi soutenaa CNRD. E gooto jonnataama preuve que je suis un fervent défenseur du CNRD. Ça, c'est un. Au secondo, le commentaire que mi waɗi on ko page kumpital. Et j'ai bien réfléchi, j'ai fait un commentaire, les gens ont capturé ça, ils ont envoyé partout, plateforme Guinée Info, j'étais contacté partout. Et j'ai bien fait ce commentaire. Mi expliquana on ɗo honno, fii honno. Ousmane Gawal, o ari o inni, wo hannde kadi ce n'est plus une transition, wo ko refondation. N'est-ce pas? Finditanii men ɗum ɗa, menen men jannga. Kono woni refondation e transition? Aba, écoute, non, refondation ɗum no mari signification ji buy no ton. Jo fédéral, hannde kadi ko moƴƴintingol leydi ndin, c'est-à-dire ko bonnuno ko fof waɗƴintine. Donc, ɗum ɓe inta refondation. Normal non, si mo kala e signification mo. Mi yimɓe no ari no naati ton, hiɓe yenna, ko commentaire, kanko ɗum o haali. Ɓe ari ɓe yenna mo neene ton, hiɓe yenna mo baaba ton, hiɓe yenna mo, ɓe yenna mo, mi anndaa na o pullo neene makko, mi anndaa ko honno, ko maali. En fait, des commentaires bizarres comme ça. Mi, j'ai calculé, mi ndaari commentaire ji ɗin. Ɓe wonnooɓe yennude ɗon fop. Sa organise manifestation la Guinée, ɓe yahata. Sa organise manifestation Sénégal, ɓe yahata. Sa organise manifestation Paris, New York, Washington, ɓe yahata. Sa inni ɗo itten, itten, wallitoɗen fellaaɗo, wallitoɗen nawnuɗo, ɓe waawata. Doole maɓɓe ɗen fop ko jooɗagol e réseaux sociaux, yeeso téléphone, yenna neene yimɓe, baaba yimɓe, ko ɗon tun doole maɓɓe ɗen hatti. Ɓe jooɗoo, ɓe yenna yimɓe kadi wonɓe combattude contre la dictature. Ko ɗum min he. Accee yennugol neene Ousmane Gawal, accee yennugol Ousmane Gawal. Si tawi hiɗon dolni, hiɗon dari, hiɗon waawi ɗumannade, waɗee ko CNRD waɗnoo kon. Le 5 septembre, ɓe ari ɓe findini Alpha Condé, ɓe kidnappi mo, ɓe haɓɓi, ɓe ƴetti laamu ngu. Ma waɗon ko Kenya waɗi kon. Kenya ɓaa ɓe ari ɓe faala faamondirde militaire. Kono ɓe fof ɓe mooɓindiri, ɓe yahi han ko palais. Militaire on tawi fof ke ɓe faamondira. Ko naa jooɗagol e téléphone tun yenna yimɓe. On okka, on jonnata yimɓe ɓen mbuuɗi, on wallitataako koyno ko. Min ko ɗum mi ari mi haali. Si kala ƴettuɗon no inni mi woni défenseur CNRD, bah, j'ai bien fait, hein. E min mi ha, ah ouais, si tawi on commentaire an ɗo waɗi lan, mi on no défenseur CNRD, haray j'ai bien fait. Voilà, ko ɗum woni ton. Mi suuɗaaki. Mais c'est quoi ça? Ces conneries comme ça. Ya, hiɓe jooɗii ɗo kadi, attends, je vais te dire, hein. Haalindiran e goonga. Wonɓe yennude neene yimɓe, baaba yimɓe e Facebook on fof, majorité on fof, ko Jallo Ba Bari Sow. Ɗum ɗo hiɗen anndi ɗum ɗo. De tous les commentaires, il faut tout vérifier. Accee yennugol yimɓe ɓe. Le combat politique wonaa yennugol neene goɗɗo, baaba goɗɗo. Le combat politique, c'est sur le terrain. Ko stratégie, hakkille, ñeeñal. On financata, on wallata, hiɗon jooɗii to e yennugol yimɓe. À un moment donné, yimɓe ɓen accu ɗum. Accu ɗum. Non, mais hiɗon sikkude ko jooɗagol ɗo yinna mi ni, ni, neene Ousmane Gawa, ni, ni, baaba Doumbouya, ko ɗum wallata. Waɗee action ji ɗin sur le terrain. Ko ɗum ɗon, manifestation organisée te Dakar ɓe yahata, Paris ɗo ɓe watta, New York ɓe yahata, Lagine ton ɓe, ɗon ton kan, subhanallah, ɓe ɗumannotaako. Mais ko jooɗagol tun yenna yimɓe. Si a inni jooni a wa ittindiren mbuuɗi, paykun no fella e manifestation, ɓe nama ɓe ala. Ko ɗum woni ɗum? Non, mais c'est une réalité, hein. Moi, je vous cache pas, hein. Ce sont mes parents et tout, mais je vous dis la vérité. Alvin, lorsque tu as fait une post, j'ai reçu beaucoup de messages. Avant de poster, tu fais pas partie de la fédération de l'UFDG à Paris. Ɗum waɗi bruit, no gasa toi-même tu as reçu des messages. E wo yimɓe ɓe nginni jooni ɓe écartima ko ɗum moniɗa, hay fédéral on holli ɗon ka payko makko ari mo yiɗuma. Kono, bon, je comprends pas. Qu'est-ce qui ne marche pas? Non, bon, mi expliquer ko honɗum feƴƴi ga. En fait, congrès waɗi ɗo ɗe balɗe ko fédération de l'UFDG France. C'est-à-dire, ko honɗum waɗi, bon, wona congrès parce que ko consensus waɗa. C'est-à-dire, des gens wonnooɓe ga luttude pour le parti. Ko ɗum mi expliquer ton, ils ont tous été exclus, une majorité de personnes. Laarɗo ɗo yenni mi bloquete. Donc, wonnooɓe, nous qui sommes là-bas, ben, les jeunes qui ont vraiment pris le risque, qui ont défendu la fédération, hein, le parti, en un mot, à un moment donné, ben, non, faut, on se retrouve pas dans les Tanu, les Tanu, hein? Non, moi, je suis pas dans un groupe de Tanu, je suis pas dans une liste de Tanu. J'étais candidat. Ma candidature, voilà, faut nous en dire, j'étais sur une liste. Malheureusement, et mon nom ne figure pas. Et ce qui est dommage dans tout ça, ce qui m'étonne, c'est de voir des gens au niveau de la communication, hay page Facebook ɓe alaa. Et je ne pense pas aussi s'il y a un jeune de l'UFDG, wonɗo ɗo, wonɗo plus vitrine, plus actif, d'accord, marɗo visibilité sur les réseaux, combattant, waɗoowo lutte politique ɓuri lammi. Si congrès waɗi ɗo, hara je me retrouve pas au niveau de la communication, bah, il faut se poser la question. Après, à un moment donné, moi, je suis pas un hypocrite. J'ai la grande gueule. Quand j'ai envie de dire les choses, mi haalay no woniri non. Bah, je me cache pas. Voilà, je suis pas comme les autres. Suuɗo to ɓawra to. Si lan faala haalde goɗɗum, mi haalay. C'est ça que ko ɗum mi explique to. Maintenant, nous demandons à la direction nationale, waɗa piiji ɗin en norme, pour qu'il y ait une seconde fédération en France pour intégrer tous les jeunes. Ko ɗum ɗon, c'est tout. Jooni non, min humpitike jooni tawanooɓe on mojobere ɗon, buy yahi Seracle, ka Seralak ɗa. Oui, évidemment, évidemment, il y avait beaucoup de jeunes, hay imposanooɓe ko consensus ñande congrès o, ɓe fof kadi ɓe retrouvi que ɓe yehi ko Serac, ko Ousmane Gawal tout. Ouais, bien sûr. Il y a beaucoup de jeunes wonnooɓe ton, e wonnooɓe hay, e wonnooɓe éli même ñande congrès o. Mais buy kadi no ton. Jooni non kadi buy wi hiɗa laawol yahugol ka Ousmane Gawal, woko ton ɓurɗa ɓattorde ni, parce que jooni tu ne parles plus de président Cellou. Alors, c'est ça qu'il se trompe. Moi, je parle de l'UFDG tous les jours. Je parle de Cellou Dalein tous les jours. Je parle de Doumbouya tous les jours. Je parle de tout le monde tous les jours. Et si mi yahay, wona ko Ousmane Gawal mi yahata. Andi kon to mi yahata ko CNRD, comme ça je vais rester avec Doumbouya. Hara yawi ɗo la wo, o jonnay lan haala no mi lancira on tigi. Voilà. Nene si Doumbouya, nene si Doumbouya noddima, jonnima poste a yahay. Écoute-moi bien. Min ni, min si mi yahay, wona ko Ousmane Gawal. Parce que Ousmane Gawal, c'est un petit de Doumbouya. Il est sous la couverture de Doumbouya. Si tawi mi yahay, mi way ko position mi yaha, wona ko Ousmane Gawal mi yahata de. Ko Doumbouya mi yahata. D'accord? Ɗon hara si mi yehi, ɗon nelan ala no mi ukkira yiite on tigi. Parce que mi andi yimɓe ɓen ɗo, ɓe hulata, ɓe hersata. Ko ɓe waawi wo ko yennugol yimɓe, on anda goɗɗo hande, on anda goɗɗo janngo, jooɗo ɗo yenno ɗo yimɓe. C'est ça. Ah, moi, je vous dis, hein, je vous dis. Min mi yennata goɗɗo, ah, mais jooɗo yenno yimɓe ɓe on anda. Parce que goɗɗo no waɗi publication Facebook, réseaux sociaux, jooɗo yenno mo nene baaba. C'est quoi ce connerie comme ça, en fait? En fait, ani ko ɗum mettata lan. Quelqu'un qui est dans une lutte politique, mo wonɗa combattude, wonɗo actif, si on ɗo yenni lan, mi monotaako. Mais goɗɗo, doole makko ɗen fof ko so huɓɓini téléphone makko ngo yenni neene blogueurjo, ma o yenni neene ministrejo, ma o yenni neene opposantjo. Ko ɗum ɗon ton golle ɗen. Sifa ɓen ɗon, si ɓe yawike ma, ka ukku yiite maɓɓe, on saa'i on faamondiray. Kan non mi haalindira, enen wonɓe haalude haala ko mi haali ken ɗo, ko mi woni haalde kon ɗo, ko enen ɓuri wonde insolent ko réseaux sociaux. TikTok ñande o hiɗo yenna neene yimɓe, baaba yimɓe, hiɗo yennindira ton. Facebook ɗon ko ɗum ɗon kadi. Partout, o haalanaama, accee yennugol yimɓe ɓen. Accee, si ɗa mari problème e goɗɗo, yaw tawa mo ko woni ɗon, itton ɗon. Ma c'est la honte, ko honɗum yennanton neene yimɓe e baaba yimɓe Facebook? Ko honɗum yennanton yimɓe ɓen? Accee yennugol yimɓe ɓen. Accee yennugol neene ministre, accee yennugol neene lanɗo. No woodi laawi ɗi waɗiron itton ɓe hara naarugol yenna yimɓe. Donc c'est ça. Min ko ɗum ɗon, min ko ɗum ɗon mi haali. Et en fait, c'est dire, mi anndaa ko honno, mais bon, anndi, à un moment donné, si ɗa haalde piiji, si tawi ko ɗa haalde ko no ɓuri haqqille woɓɓe gon ton, doole maɓɓe nen fof ɓe ara ɓe na yenna neene mama ben ma, ko ɗum ɗon. Kono min non mi haalna. On a vu ton ami Mandia Sidibé, voilà, limogé de son poste. Et hier soirée, vers 21 heures, comment tu trouves cela? Ouais, malheureusement, c'est vrai qu'il a été licencié, limogé le samedi, non? Ou le vendredi, quelque chose comme ça. Yes. Samedi, ouais. Yimɓe ɓen identifie lan partout, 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 partout. Parce que mi anndaa ko problème honɗum ɓe marde Mandia Sidibé. Annay si koko Dumbuya itta. Fof no kellude, no amude, no weltaade. Hiɓe identifié lan. Bah, écoutez, Mandia, c'était mon ami. Ko mi e Mandia wonduno ɗo, et puis, on s'est connu, hein. Fof no anndi, fof yiidayno lan ɗo e Mandia partout, partout. Mais bon. Bref, il a été nommé, il a été limogé. Qu'est-ce que je peux? Bah, bonne chance à lui, hein. Ouais, j'ai lu un communiqué. Nani non, o arrêtama hannde kiikiiɗe ɗo kadi. Ouais, mais il est plus proche de la maison centrale. Ben, bon, après, ko kanko, ils l'ont limogé faute de mauvaise gestion, non? Donc, il va répondre. Moi, je peux rien du tout, mais vous, ala ko mi haala, non? Tout ce que je peux lui dire, bon courage. Bon, Alvin, comment tu vois le 31 décembre? Alors, le 31 décembre avec Guinéen ko mi hayni kon ɗo, le 31 décembre, vous les célibataires, onon fof, ɓa on jaɓaali jombude, on ƴettay jowe mon, ko yahon, vous allez passer la soirée à danser et tout. Les mariés aussi, ils vont prendre leur famille, ils vont aller dans les restaurants, ils vont aller fêter la nouvelle année, ñallal ngal fof, ɓe ɗaano, han e 17 heures, 18 heures, ɓe immo, ɓe ɓoosito, bimbi nden ñande kadi, bah, ils passent la journée à dormir. Nden ñande kadi si weeti, ils vont aller reprendre leur boulot, c'est tout. Les Guinéens ne sont pas prêts pour le changement avec ko woni yi'ude ɗo. Donc, selon toi, Doumbouya est là? Non, mais il est là, il est là. Parce qu'il y a aucun moyen là, moyen hunde waɗaaki no ittira mo. Min mi alaa ɗo fii haala. Pourtant, président Cellou Dalein inni wo feƴƴata le 31 décembre. Oui, bien sûr, ouais, bah, je suis pas dans son secret, je sais pas, mais min ko mi hayni, comme moi je parle pas, je peux pas commenter ce que le président Cellou a dit, peut-être ɓe mari ton stratégie go pour faire partir de Doumbouya, mais min ko mi yi'i kon ɗo, ni pour l'instant, je vois pas la raison ko wata ittude Doumbouya. Foniké Menguè nangama, il est, comme woni haalude, Ibrahim on no, comment il s'appelle le jeune là? Marwan? Non, non, celui qui a été arrêté avec Foniké. Billo Ba? Voilà, Billo, goɗɗo alaali. Marwana, e yi la condition dans laquelle circonstance mo nangira non, goɗɗo haalaali. Et puis, yimɓe no, voilà. Joni aray, on attend de voir, hein. Ko ɗum ɗo. Merci Alvin, a yaɗa hoore laawol, le beau gosse, le honto joueur ɓe ɓe? Les joueurs? Bon, il faut m'attendre le, bah, écoute, le 22 janvier peut-être. Oh, Alvin Bari. Bon, haray ko ɗum ɗon nani, wonɓe ɓen innude, e honno, je suis plus proche du CNRD. Si mi yahay haray ko Doumbouya, ok? À très bientôt, champion. Alors, merci beaucoup, hein, haray Serou Djirassi Force, ko ɗum ɗon ƴawnuno lan ɗo ka, parce qu'il y a plus de, je sais pas, 2000 personnes qui te regardent là. Hein? C'est pas grave. Ouais, je vois ça et puis, attends, il y a un commentaire, mais bon, bref, je perds pas mon temps pour les commentaires. Non, faut pas regarder. Tu es une star quand même. Tu sais que je t'admire beaucoup. Tu es mon gars. Bon, bah, écoute, Johnny, eh oui, donc, haray. Salut. Hasta la vista. E ara ɓe futuma Bruxelles ka Getoru. Non, mais ce que tu vas faire, c'est simple. Quand tu es devenu un blogueur qui génère de 2000 personnes chaque nuit, D'accord? Tu as beaucoup de visibilité. Iw Sénégal ara Bruxelles ɗo. Mi ɗaɓɓante studio non, a heɓa ɗon kawtal. Alvin, Alvin le guerrier. Tu vas faire 40 ans en Europe et puis wura ɗon e studio. Alvin le guerrier. Alvin, mais dis-moi, après le 31 décembre, qu'est-ce que l'opposition guinéenne doit devenir maintenant? Non, mais attends, si ɓe faala ittude Doumbouya, c'est simple. Wona ko réseaux sociaux. A waɗa e moyen ji ɗin sur le terrain. Ko rapport de force. Ko démocratie, ko na haalede ko fenaande. Piiji ɗin fof ko rapport de force. Fof ke doole ɗaɓɓe. Si ɗon faala ittude Doumbouya, on ɗaɓɓa e doole. Kono wonugol ɗo, no jooɗoɗaa ɗo ni, na Doumbouya iway le 31 décembre. Eh ben, écoute. Ɗum ittata ɗon Doumbouya. Ko, en fait, min mi alaa yun ɗaynugol ɗo. Si doole ɗaɓɓaaka, CNRD no ɗo. Il y a 53 820 personnes qui nous suivent en direct actuellement, hein. Waouh, t'es trop fort, hein. Ouais, je suis trop fort, trop fort. T'es très suivi, hein. Et je pense qu'il y a aucun blogueur en ce moment wonɗo laggi Afrique ton ɗo, wonɗo heɓude ɗum ɗo ñande o ñande, hein. Même les Ivoiriens, hein. Ɓe fof ɓe abandonni Facebook, ils sont sur TikTok. Ouais. E yimɓe ɓe yaw ka panel ji ma, jiwɓe labaaɓe no ara. Alors, par contre, moi, je suis, voilà, je suis pas célibataire, hein. Attention, attention. Voilà. Jono, ko mbonɗa bari dal? Ko mbonɗa bari Non, quoi, parce que vous, les blogueurs, je sais pas quoi, bah, vous êtes là à raconter des conneries tous les jours. Au lieu d'aller marier, fonder une famille, quoi, rigolo. Non, mais c'est incroyable avec les réseaux sociaux. Je lis des commentaires ici. Haray ko ɗum nani, donc, Seydou Guirassy. Seydou Guirassy ka heɓi golle. Sira. Sira kadi heɓi golle, Alvin ɗo e Sira. Ɓe geray. Non, mais écoute, il s'est battu, hein. Ah, ça fait combien d'années la Guinée wona même heɓaali joueur jonɗo dans le 15 meilleurs, non, le 10 premiers joueurs du mondial? Hay gooto. Ah, dalla. Kono on na Guinée jogoy. Hombo, Guirassy. Oui, il est né en France, il est, voilà, plutôt, mais ouf, c'est un Guinéen, d'origine guinéenne, c'est tout. Ah, on ni MHD ni, Black M ni, ɓe wi'i ton ko Guinéen ɓe, parce que Français ɓe yiɗaa ɓe. Non, c'est pas ça. C'est des enfants qui sont nés ici, grandis ici, mais ils mari l'amour leydi maɓɓe ndin, quoi, tu vois. Et c'est quelque chose qu'il faut féliciter. Amour leydi ay wootiri, inchallah jaɓi. Le 31 décembre, Aliou Ba wo ɓe ukkay faya. Alors, toi, quelle est ta proposition alors? Parce que tu es là tous les jours, tu draines des monde. Ñande o, ko fanɗi fanɗi o 1500 personnes d'arrêtés. C'est quoi ta position là? Ko honɗum habbiɗa awa pour changer cette dictature? Quelle est ta proposition? Le 31 décembre. Menen mbeɗa waɗde ko Nelaaɗo waɗi ko. Ko ɗume? C'est-à-dire, qu'est-ce que le, ko honɗum Nelaaɗo waɗi? Moi, je ne dis pas mes secrets ici. Eh non, Alvin, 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 Alvin. Non, mais je t'ai posé la question, ko honɗum waɗi? Oh, a nanaali opposition o wi'i, wo Nelaaɗo doguno ayɓe mum ɓe. Jooni menen kadi meɗen tawti ɗon opposition o. Jooni non, awa son, si tawi donc fala continue de Min naa mi opposant jo de, min mi alaa parti politique. Non, mais tu es dans l'opposition, en fait. Dans quelle opposition? Hein? Dans quelle opposition? Non, non, Mini, tu es dans l'opposition parce que tu dénonces le système du CNRD. Non, tu n'es pas d'accord avec la mauvaise... Celui qui donne des messages à l'Est n'est pas opposant. Si, si. Alors, pourquoi tu rentres pas en Guinée alors? Ah, John, non, alors, la Guinée, c'est à John, moi, j'ai quitté la Guinée dans l'année 2021. Ah, John, si, la Guinée. Oui, mais tu étais avec le CNRD. À l'époque, CNRD, fii sendam. Ko ɓe Guinéen, ko mi Guinéen. Ah, ok. Bon, alors, a haali ɗo goɗɗum, a inni wala ko prophète wanno ko, mais je vais vous dire, mi naami wolde ko kamɓe wolde, opposition. Non, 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 attends, attends, laɓɓinen piiji ɗi. Si tawi ɗon faala doole, ko doole ɗen ɗaɓɓete. Ko ɗum ɓenta rapport de force. Ko piiji ɗin, sa ɗaɓɓa rapport de force marsata. En fait, la Guinée waawa Sénégal. Sa laamoto pays ji tati. Congo, Guinée. Il faut que rapport de force. Ko ɗum ɗon, ko doole ɗaɓɓete. Awa, Alvin. Piiji ɗin no metti fii. Politique on, c'est pas na mema itta. Wonaa ɗaano fina. Wonaa yahugol Chine sooda conteneur adda yeeyta. Pour générer de l'argent, il y a, voilà, jomba trois, quatre femmes à la fois. C'est pas comme ça, hein. C'est compris. Après, là, on dit, mais bon, non, non, de la Aljima, tu commences à changer le visage. Non, mais attends, moi, je vous dis la vérité, en fait. Wonaa ko en ɗaynindir. Kono ɓen tan non e Pulaar, wo unayɓe si suuɗindiri ley nooki, ko nete ko laaɓata, c'est comme ça, non? Mais il faut qu'on se dise la vérité. Bon, salam alaikum. Haray ko ɗum ɗon. Jooni, Et puis, force à vous, hein. Merci. Merci, haray kala nawnuɗo ko woni, yo Allah ndikki mo, a sonji ɗo, yo Allah itta mo sonja on, et puis, haray, force à tout le monde. Franchement, je sais que les gens, yimɓe ɓe buy ko woni ɗo nini, fof no stressi, au-delà même de la politique, parce que aduna on no satti, yimɓe ɓen no sattira partout. Même en Occident, non, c'est pas parce que yimɓe ɓen no sonji moƴƴa, arɓe ga kadi haray ko waala ala, tout ça là, haray yo Allah ittu sonjaaji ɗin quoi. Addana en ɓuttu. Jama on hetta hoore mum kadi de plus, hein. Haray ko ɗum woni ton. Merci à tous, hein. Bonne soirée. Bisous. Voilà, hay mo mi habbino on arigo e jooni mi accitima. Oh. Ciao, ciao, merci. C'est là? Ah, attends, attends. Hippine. Ah, ok. Aray, les gars, hannde kadi ko wano ɗo hawreten. Eh, mon frère. Ko on ɗa jammitude kon ɗon si bemma ala, haray miɗo accan ma. Eh, mi yiɗa waɗi ɗon photo un an e debbo. Si tawi non bemma ala, haa jombuɗa an heɓuɗa, haray miɗo accan ma, nan. Merci beaucoup. Si bemma ala ko winduɗa kon ɗon, je te pardonne. Espèce de con. Ciao, ciao.